Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛc ke cuk gäm yïn Nhialic Nyathii, Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ca wundu ca bɛ̈i, atɛ̈uku piny ëmën në yïn, agut buk thöl në yïn, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït. Damkï, damkï, ŋa damkï. Aywa, amath. Cak lɔ amath. Cak lɔ amath. Amath. Dur ko baile. Amath. Amath. Amath, amath. Kalas, kalas, kalas. Ye Nhialic pïïr. Ee yen, ayï wɛ̈t Nhialic aye lueel, alueel ka cïn kë cuk bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm. Ku ka cïn kë buk ya lëu në nyiɛɛi thïn. Ka cï Bɛ̈nydït miaac, ku ka cï Bɛ̈nydït bɛɛr nyaai. Ee ya bï rin ke Bɛ̈nydït bï ke ya leec, thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen, na lok ke ye looi, ke yen ke kënë ka yï Nhialic ke nyuɔɔth acan wɔɔk. Wɔ kuc example këdë. Wɔ bï pol këdë ba den than. Thiin koor bas. Ka tiɔp alɔ tiɔp yic. Ɛn thiin koor. Acïn kë dït bï tääu. Rin ke Bɛ̈nydït. Kalas. So yen kë bï jäl döŋ ëmanë, wɔ bï dhuk ciën ëmath. Ë thok kalas. Wɔ bï jäl dhuk ciën ëmath, lon bï jäl döŋ ë lon man thïn. Cï bï jäl, bï yen nɔm kut adït lë, tai. Ënë jɔt tääu. Alë bï ke diëër ya, yen abaai tï. O, yer ka tï. You need to balance. Raan ëbɛ̈n ee piɔ̈u riic kërɛɛc piny. We be ŋɛk tuŋ la tëde. Ku tiŋ yen ke wun mïcïla. Kë yen rɔt yït. Acan abï la guɛɛr paande. Ye ŋadi, ye Lon tï lon muhandisin. Ke ka loi londen tï. Wɔ jɔl a kɔɔr jɔl daai kë loi rɔt. Ee ya luel na nɔŋ ke ben ke kɔc ke bï jam, ke kɔc ku ya lui tï. Ku dut ke, ku le lɔ kɔc dït ke jiëm kɔc. Yen ke ku na jɔl ku rëër agut bä kɔc cuɔl acan lon tï, ë ka me cök. So yen wɔ ee ya luel na nɔŋ ke bï lɛ̈k ke mïth ke Makuac. Ë ka jël kɔc a jël ke guɔ lɛ̈k go ë ke yan ë lɛ dun mare wën. Ku bï lon tï bï tɔ̈ ya, ku wɔ bï jäl a security, ku bï jam bï looi na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r thiin bï lueel, ë ka kɔŋ wën a bï jam. Agut dhaman ben, ë kë tï ben thök en ke wɛ̈ɛ̈tdiɛn ë ca lueel nhial. Ke na yen, a yen ë piɛth ya, ke lɔ̈ŋ abuk lieu thok, bï nɔŋ raan lueel alɛ we mïth ke Makuac, man ke wän. So, yïn cuk leec Bɛ̈nydït nhial ku piny. Acïn raan nyi jam, ka ke thuɔɔu, ku acïn raan ke de jäl lueel abï piath, ke ye thuɔɔu. Lakin aca thou, acï ŋɛɛ, acï nyiin ë piɔ̈u, ku cï thou cï guɛ̈ɛ̈r, cï man cït kɔc bɛ̈n kërë Makuac ë Bɛ̈nydït, ke ŋɛɛ lëu bï kɔc dïïrken, ku diäär dïïrken, ku röthiiken, alëu bï ke liec nyïn, ku pɛ̈l këden ë tɔ̈. Yen acïn kë piɛth yuku lueel Nhialic, ca lon, ca liep ku thok në yïn, ku thöl në yïn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Amen. Ke luɔi kɔ̈k, cän yen, acï yen ë kööl jam ëkööl, lakin bï kɔn nhiaar cït ke cï piɔ̈ɔ̈th kɔ̈ɔ̈c ë bï ke lɛ̈k wɛ̈ɛ̈t tök, cän ben ke nïn ben kɔc ke nyuc bï tiit. Cän yen, kë cɔl thou ee kë bɛ̈n kë bɔ̈, ee bɛ̈n kë bɔ̈. Cï man yen anyic amec, ku ajuëc nyin jäl. Man nɔn tɔ̈ wɔ Kakuma, ee kam raan cï nyin jäl Kakuma. Ku ya ke piɛth tök ya ciëën. Kën bï tɔ̈ bï rɔt looi tënë, acïn kɔc bï kuɔn ke bï jam. Raan bï jam en ë duöör kë thiin koor lueel, Uncle Bär, Muncoli. Athiɛɛi Nhialic. An ë jam amiɔɔr, acie miɔɔr bï a piŋ. Ë miɔɔr tɛ̈ɛ̈u raan piny. Ku kööl jam atɔ̈ ke bï a piny. Bï miɔɔr jäl nɔ̈k, ku jɔl töny tuaar, ku jɔl kɔc jam, ya jɔl gɔl la yï raan bï jam. Jɔl lueel la yïn ŋadï, ku yïn ŋadï, cï man nyaar Makuac man. Wun athou ëcin, en ke caŋ tiŋ Makuac. Wun athou, wun athou, monyde athou ëcin, en ke caŋ ë wun thiin. Wun athou ëcin ke ka bï tiɛɛr man. Ee ya lueel ëlë, yïn ameer, kɔc acï jam man, na nɔŋ Nhialic cï ca ɣɔ̈ɔ̈r, ke buk lueel ke wɔ ye kuɔny, abï lɛ̈k week ëkööl ŋadï, ëkööl bï yek piny. Ku ëkööl, ëkööl tɛ̈ɛ̈u raan piny, acïn kë na dɛ̈ ke ye ke lueel. Kërac ë ca thök, ku kuan Jɔk Adiu ëbɛ̈n man, Jɔk Adiu atɔ̈ në ke wën Akuɔl Jɔk Adiu. Akuɔl Jɔk Adiu atɔ̈ në ëbɛ̈n ke kuande. Ee yuk lueel kɔc abï cɔk jam ëkööl de bï a piny. Ku man thiin tëtë, atom abï kɔc yɔ̈ɔ̈k, aduɔ̈k ke jäl wek kɔc kuɔɔk. Kɔn nhial jɔt mɛnh kuöcduön piny, wɔ bï dhuk paan ë thɔny abolic, anɔŋ miɔɔr thiin cï nɔ̈k, be kɔc la jäl thiäi, ku jɔl ku ciëër ëkööl ë ŋadï, ee ya lueel aya yen kënë piɔ̈ndiɛ̈. Guɔ lueel alë wäär nyic cak ke wäär piɛŋ ɛn thon mɛnhkäi, guɔ lueel awo wën cï bï thiir ë run. Guɔ lueel aŋö yïn ë lueel ya, guɔ lueel ke ca yɔ̈ɔ̈k aguɔ̈u tënë, ye guɔ̈u diɛ̈r ëbɛ̈n kënë piɔ̈u. Acan bï thiir. Na ca thou dë ɛn tom lɔ, ɛn ë luɔ̈u Makuac. Ee ca lueel aya wek kɔc. Na yuɔ̈ɔ̈k kuun, ba tiŋ ba thiëëc ba cɔɔl, ke ka jam, ke la röör cök, aa luɛl cök. Ke ka jam, ke la röör cök, kënë wɔɔk, wɔ mïth cök. Aca rith apiɔ̈u, ee riɛ̈r piɔ̈u lɛ̈k week, yïn ameer, yïn cï rɔt ɣooc paan Makuac, cï man ca rɔt ɣooc paan Jɔk Adiu. Raan ë ka tɔ̈ rɛ̈ɛ̈c, yen ka bä ya guɛ̈n nɔm. Rɛ̈ɛ̈c cïn döŋ kɔn yɔ piny. Yen ka ba ya guɛ̈n nɔm. Ba ya yɔ̈ɔ̈k wuriit piɔ̈u. Yen ke wɛ̈ɛ̈r ja rɛɛr rɔt. Ku kööl cït kööl na ŋɛ̈i ku deer de we abuk ka juëc ke looi në kuat yic. Ɛn bï kërë piɔ̈ndiɛ̈ lueel ɛn Akuɔl, ë rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, Akuɔl. Cie kööl naŋ ka lueel ke, ke kaar ba lueel, wek kɔc Deŋ Anyaar, ë lɛi ke we ye wut kony, ku ruɛɛi cï bɛ̈n, ë lɛi ke kaar ba thuɔɔu we. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, ku loor cï wɔ wɔ loor, ɣɔn ë puɔ̈u Makuac, ë yɛn we dhuɔ̈k lɛi. Makuac ku lieu nyin acän bï ba daai ë tɔ̈u tɔ̈u ye, ë ka lueel ë wäär ɣo wunda nhiaar alɔ. Aka dɛɛi ka dɛ̈ ka lueel ya. Makuac ee maŋɔ̈rduɔ̈n, Makuac ee panänduɔ̈n, ku Makuac ee raandïtduɔ̈n. Acä nyiɛɛi loor, ku ka cä tɔ̈ɔ̈u, cä tɔ̈ɔ̈u paanden, kën ba tɔ̈ɔ̈u rokï, cä tɔ̈ɔ̈u apiɛth, ayan we yiëk lɛi. We paan ë Makuac, ka wala we kɔc Deŋ, kë ya lɛ̈k week, kë yï Jiëëŋ lueel wäär, ku lueel, raan naŋ thoŋken cï ke puɔ̈c ë kënë, ayen ë dhiau ke kɔc muk röt. Makuac ë luɔide looi, ë rɔt nyuɔ̈th wut, ku ë rɔt nyuɔ̈th paan Bor. Aka cïn raan bï rɔt kuc wäär, awe diɛɛr diɛɛrkë, ku we cï tuk, we cï tuk ë kë cï looi. Ë yɛn jam döŋ ë Makuac ber dhiëëu. Makuac ë londe looi piny nɔm. Makuac ku cï thou cï manë, ke yen ke raan yuku leec, ayuku lueel ka kën kuɔ̈c thou. Raan ë wek ku bï dhaman ë Makuac bï dëër, wek kaar röt thii, ke yïn yïn Nhialicdu dhuɔ̈k lɛi. Bï yï tɔ̈ ke kë yic cï man ë Makuac, aba naŋ ka thii ter ca ke waan cï man ë Makuac, ke yï lueel Nhialic yïn nhiaara, ayɛn jam ku luɛɛl ë dhiëëu apäl. Yïn nyan ë Makuac nhiaar dhiau ba rɔt cuar piny ba rɔt duɔ̈ɔ̈r nɔ̈, apiɛth ba dhiau. Lakin acïn yic ba rɔt ba nɔ̈, ba rɔt ba nɔ̈ cï man ë cïn thööku. Yeŋö cï döŋ kënë Makuac looi, kë cï döŋ ke kën looi piny nɔm? Yen kɔɔr yïn ba rɔt nɔ̈, ku yïn ka ŋoot, yïn ŋoot ke cïn ka ca ke luɔ̈i piny nɔm. Ayan ë yɔ̈ɔ̈k ku luɛɛl, du ber dhiau ya. Makuac aca beec ëtï, ee piɛth bï aa raan kën Makuac beec, yen ë lëu bï dhiau ya. Ku aa raan cï Makuac beec, cï man ee tiŋden, ku yïn, ku wën thiinden cɔl Deŋ cï bɛ̈n, ë we cï ber dhiau. Ee piɛth bï aa wɔ kɔc kën Makuac beec, wɔ lëu buk jäl aa dhiau abuk juöör. Wɔ cï ber juöör ë Makuac. Makuac anɔŋ ka cï ke wën wɔ. Abï wɔ ke Makuac lɔ̈k aa tak. Ajɔl raan lɔ̈k thuëët, ke ka yuku lueel ku lueelku Makuac ke cie luui ya. Ë nyïïr cï bɛ̈n ke nïn ë ke lɔ bɛ̈i paan ë närkuɔn. Acï lɔ̈k luui, abï ciɛ̈r Makuac, Makuac ë kok wut. Ku löŋ mɛnhde lök aa kok wut, ka luelku Makuac jɔɔk ke kën. Ŋɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Wɛ̈ɛ̈r yen ye kek kaar ba cuɛ̈ɛ̈r wek keek. Wɛ̈ɛ̈r ɛn cï tëdït bä lɔ thïn. Abï kɔc thɛɛr yic. Yen cuk rɛn agut Makuac, wek aa tɔ̈ arëët wäär ka kum anu Makuac. Yen wek kɔc kuɔ nɛ̈ɛ̈r ë Makuac atɔ̈ tënë ku ka cï, ku yen uncle yï bɛ jam. Can yen kööl jam abï jäl a looi baai. Kuen kë caŋ de wek diäär yadë. Kööl cït kööl. Man cï Makuac cien ca thou. Piɛth arëët. Ya, en kööl cï Makuac ca thou, piɛth arëët. Makuac anɔŋ kɔc cï ke dhiëth. Ë raan cïn kɔc cï ke dhiëth ku thou, yen ke yï kɔc piɔ̈ɔ̈th riääk arëët. Can acïn anyin. Yen ke cɔ̈kde, tiŋ cït tiŋ Makuac, nyan Makuac, ke aa ke beny Makuac wäär arëët. Kööl bï Makuac nyin jäl, wɔ ke jam man aköl ë cie man wën yen, ë cïr thaa wäät. Kënë ŋɛn, go yɔ̈ɔ̈k wën nyan ke jɔl luel ka cïn kë ber anɔ̈. Kënë ŋɛn, go luel ke yen apiɛth nɔ̈ nɔ̈. Kɛn tɔ̈ ŋadë, Tori. Kënë ŋɛn. Jɔl a ɣɔn wakɔ̈u, yen jiël en nyin. Ayɔ̈u miäk dur ka cï raan pun ba kuany pun ë tiŋde. Ku apuɔl. Ke yen tɔ̈kë, ë bä we piɔ̈ɔ̈th riit, wek kɔc Makuac. Man köölë, kënë yen yïn ënë lueel cï ku lueel, ka lui raan arac man ë mïth Makuac ke lueel ku acie kën ŋadï da, cie këda, ke le raan bɛ̈i bä nɛɛt. Ë ye Makuac akou kɔc arëët. Wäär wɔ dït, Makuac kuc ku guɔ̈u, Makuac ajä piac bï yök. Kënë ŋɛn. Ku ɣɔn yen jɔr wɔ röt ku wɔ kor, buk ya yuïr. Go alɛm diɛ̈ go ɣɔc Makuac, ɣɔc ku padiɛ̈, ku akuɔc guɔ̈u, ku ee piŋ yen ë piŋ, ku ee keek abï ke bɛ̈i. Kënë ŋɛn. Kënë ayï nyic ë raan wek kën kan yök, ë raan nhiar kɔc. Aye wɛ̈t ka thɔny ke tɔ̈ në man. Ke ɛn jam bä wɛ̈tdiɛn ake lueel, ke kööl cït kööl, ë kööl ŋät, ë kööl tɛ̈ɛ̈u raan. Can acïn dɛ ya piath, paan aluɛl aliu ënë, ku paan athɔny aliu ënë, ku kɔc cït kɔ̈k ke bï guëër yïn. Ke ke thiek ke jɔ rëër, ayï kɔckuɔn yïn tɔ̈ raan ka bï ë bei Makuac man ke ka mit piɔ̈u. Nhiɛɛr wunden. Kënë ë bä we piɔ̈ɔ̈th duut wek kɔc Makuac, ku yïn aluɛɛl, ë bä tɔ̈, ku pälkï dhiu, cïn kë cï Makuac riɔ̈ɔ̈k. Ayïn bï piɔ̈u jɔ niɔp, ke kɔc thii cä ke dhïïr ke, ka cä bï ya kɔc. Ku acɔl piɔ̈u jɔ riir man, ka bï ya kɔc. Aye kɔc ke paan athɔny ka ya kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, cïn raan ber kërac bä kuc. Kënë we nɛ̈rkuɔ, yen ke jɔ rɛɛr rɔt. We cä ke leec. Thiɛɛi Nhialic. Yen cä bä ke kan lueel, bä jɔ lɔ jamic. Ke cɔl ayï na nyin dhöl. Yen ë dhöl ma nyin dhöl. Yam ka dït. Yï lɔ, ya cuëëc. Ɛn ë wën a nyin dhöl. Ai rin ciɛn ë kanitha ɣɛn cɔl Peter Majuëc. Alɛɛc aba gam. Alɛɛc ba gam, ba gam nɔm week, week kɔ̈k. Alɛɛc aba gam nɔm week, ke week. Nyar Ayol ku ye Koc. Paan ë wac. Cak yɛn alɛɛc. Kɔc ke bɔ̈, kënë Makuany de wac, jɔl aa kɔc ke bɔ̈ bï yöt tën, we cak yɛn alɛɛc. Jamdiɛ abï kuur, kööl ciëën en ka be jamdiɛ en ka be dïr. Acan en, de man kööl aya yööth Nhialic en ke la bɛ̈i. Gut ba tɔ̈ thon në wën ë wac. Tuŋ dhöl atɔ̈ en. Cï bɛ̈n jamdiɛ bï kuur, jamdiɛ en bï lɔ. Ë tiŋ de wën ë wac. Ë wën ë wac ë ca leec arëët, ë wën ë wën thiindun. Ë jɔt cï we röt jɔr, wën ë wac ku jɔl aa Deŋ man tɔ̈ Amerika. Cie juiir ku cï wën ë wac cï thiëk të peei, du bï thiɔ̈k paan ë yen ë ye paanden ë dhiëth ë thïn tɔ̈ lam ë thïn. Yen alɛɛc piɛth arëët. Yen ke kööl jal an, ŋen guɔ̈u, ku yen ke kööl ŋen yïn aguɔ̈u, ku yen ke cɔ̈ɔ̈ŋdu. Yïn ë Mɛ̈r Makuac, yen ke kööl ŋɛn ɛn yïn, ku yen ke kööl ŋɛn yïn ɛn. Gut Deŋ ajal piŋ röt ruar aköl, Makuac. An cieŋ rɔt këdï dïït, ɛn cie raan tɔ̈ baai. Yan lueel ka piɛth arëët yic bï Nhialic bï ɛn ca tɔ̈ ëköölë, de thon de Makuany de wac yic. An cieŋ Juba. Ala run ke rou medan Yunis. Wok atɔ̈ lok lok. Luaar bɛ̈ yan bɔ̈ yök. Cï ma yen ka bɛ̈ yan. Yen ye thoŋ de. Yen ye thoŋ de Makuac. Fa ya lɛc. Alec Deŋ. Man yen cï lui kenë kɔcken, ku jɔl a mïth ka Bolic cï röt tëë, bä löm ë maŋök bï kenë raan guɔ̈p de raan, ku ŋadï man yen tɔ̈ ba yen thɔny ke mïthke. Can we dhuɔl lɛc arëët. Wan bï jam ëkööl ciëën, kööl ciëën yen ka bän jam arëëtic, në kakë cieŋ cï wɔ ke döŋ. Aban ke jäl jam ëkööl ciëën. Mani jamdiɛ̈ abï kuur, ya lɛc ke yen week. Lɛc ke yen week, wa lɛc ke yen Deŋ, wa lɛc ke yen tiɛŋ de wën ë wac cï bɛ̈n ke wën thiin. Ku kuan cï guëër ëbɛ̈n, ku cak yen alɛc, rin ke Bɛ̈nydït. Wën ë wac ë lɔ piny apiɛth ke. Kuc. Ɣɛn ë cɔl Nan Jöŋ Naai. Ɣɛn ke mɛnh Aluɛɛr. Ɣɛn ë bɔ̈ nhial ɣɛn atök. Kë yan bɛ̈n atök, ë cie kööl jam kënë. Kë yan bɛ̈n ë bɛ të cïn mony nyankäi të cïn ye tɔ̈u thïn ba ŋën. Ana lek ɣɛn thiëc ku ye rundë miäk, ka luɛl të tɛ̈ɛ̈u yen thïn ɣɔn ë nyiɛɛi. Yen ke kë yan bɛ̈n nhial atök. Nyan ɣɔn ɣɛn ke yïn ë Makuac. Ku ɣɔn yan ë yɛn Makuac, Makuac ku në ye monydït, anë kën thiëëk në cïn paanden, ë cïn kan, ë cïn tiŋ dït en ë tɔ̈. Ë dï kën yɛn nyankäi. Lakin Makuac ë nɔŋ paande, ku mïthke aake ya ke piŋ, ku tiŋde aya piŋ. Tök Makuac ya nɔŋ piɔ̈u wa tɔ̈ Mundri tök. Wɔ yɛn nyankäi. Ɣɛn ŋënë. Ke yen yïn Aluɛɛl, dut piɔ̈u. Yïn nyan Makuac na cɔl Amir. Makuac ë lon londe acï looi. Aluɛɛl ku lök ciën piɔ̈u. Ë ke Nhialic de ke cï kuöc luɔi. Yïn dhia yïn koor man. Na näk rɔt ë nhial, kï Nhialic duɔc akuöc luɔi. Lakin Makuac ë Nhialic acï luɔi. Kë ya luui Nhialic, ë bä rɔt jɔt yïn nya ku thiaak yïn, ku dhïn mïthku. Ku yïn raan thii, yïn jɔt rɔt, ku thiëëkë, ku dhïn mïthku, ku anyic yïn bï thou nhial. Ke mïthkë ku cï döŋ, kïn cï Nhialic ca luɔi. Yen acïn kë dït ban la thïn. Kë ye lɛ̈k raan, cï raan de riääk, wek kɔckuɔ. Ee yɔ̈ɔ̈k ku luel ayïn, acï raan, acï paande acï riääk. Ke yöök ku luel alä, man cï monydu thou, au man cï tiŋdu thou, päl paandu. Ee yɔ̈ɔ̈k ku luel ayïn, dut piɔ̈u, ku ke mïth thiikun kä, muk keek bï naŋ cinken. Aca ke muk bï naŋ cinken, kïn cï naŋ ariɔp ë nɔm Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn dït ban la thïn. Ee kuɛ̈i man adɛ̈n bï ke kɔc juëc cït kakë ke bä ke yök. An bï jäl bɛ jam ya, kööl jam kɔn bɛ̈n wan adöör. Ee tëde mony nyankäi cïn ye tɔ̈u thïn yen ke bä bï ŋën. Wek ca ke leec, wek juɔ̈r koc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn Makuac yïn ku jɛl, ɣɛn raan cɔl Makur Apan Akɔl. Ku acï tënë wën thiindun ca dhiëëth. Wën thiindun ca dhiëëth, ba ca ka man cïn kul anuɔŋdä, ke ka ba ca jɔt rɔm man. Ee yen, kë le yen, kë le kïn wën thiin. Nhïm kaaril, nhïm tɔ̈ wɔ thok kaaril tök yök. Anhiar wunduɔn, ke yök nhïm kä. Ku aman wunduɔn, ke yïn cï ke nhïm ke yök. Kë lɛ̈k kï kën. Kë lɛ̈k kïn, yïn tɔ̈ roor man wun kuc. Kë cï wun looi, puɔc ëtën. An tɔ̈ wɔ thiaŋ yär. Kul gur wɔ ɣɔn. Ee këpiɛth bï looi ë raan bï dhiɛl piny ye yuël. Ku piɔ̈ɔ̈th miɛt wadhia wɔ koc. Ee dït bɛ ker, bïn Makuac ë döŋ piny nɔm man aka bï kony, abï ya ker. Ee kë yïn e piŋ, ee kë yïn e piŋ, yïn e piŋ, ke raan yï döŋ nhial, ë döŋ nhial man, ë döŋ nhial man ë Makuac Jɔk. Ku ke kɔ̈kë, aye ke cɔl kɔc. Ku kɔc jäl manë, acie raan tök jäl, yïn tiëŋ Makuac. Acie raan tök jäl, ku ajäl kedhie. Këdiɛn luɛɛl kë, acï raan bäär wënde, ke man ë ke thiin tï, aɣet kë muk ke raan aya, ku cï ke bäär aya, ke tiɛŋ abäär, ë lim aye, ë käŋ lim ke lë, käŋ lim ke rou. Adhiɛc ke yï tik, ke lim meth. Liu monyde, alim apiɛth. Na raan la gɔk, acie tom, acie nyɔɔc, dunik. Ka piŋ, ë tök kënë alɛ̈k yïn. De diɛn de lɛ̈k yï kën. Tiɛŋ abäär, tiɛŋ abäär, acie kut. Ë rɔt thel piny, ë rɔt thel piny, raan bï miɔɔc. Ɣɛn Makur Apan Agɔt ku yök ke man can cak yen la kɛn ɛn guɔ lɔ. Ke ka luɛɛl aŋɔt tiŋ wään määth. Ë këdakin. Atɔ̈ ya. Këdiɛn luɛɛl kë. Wɔk man cï wɔ nyuc tënë, wɔ dhiu Makuac wɔ dhiak. Cï raan cï dhiau. Ku kë jäl tɔ̈, wɔk wɔ cï cïr juur. Man ŋɛk bï la paande, le këthiinde cam, le gïrïnyde lim. Ku yïn manë, yïn bï jäl wään cï luöny ɣɔ̈th thɛi. Aluɛl, yïn bï waan aya. Aye juur manë ke ye ŋa cï bɔ̈ ke këde ɣɛn ë Makuac bɔ̈ këdië, ŋa bɔ̈ ke këde, ŋa bɔ̈ ke këde. Yïn ke yï, bïn ke këthiin la ɣa wëi ŋadï, la wëi cam. Kënë tïŋ, ku aye wɔk man ë ŋäp la paande, la ŋäp paande, ku Makuanyden jɔ ke thou. He, he, he. Atɔ̈ ya. Ake këdu kën. Yïn nyan, yïn cï Makuac dhiëth. Ku en ke dhiëth, en kɔc dhiëth, kën jɔk adï wec ë tɔ̈. Ee Makuac bï waan. Ee Makuac bï waan wäär, ku Makuac acï wut bï ŋëm. Yen, wai rɔt piny, yïn cï waan, yïn cï waan wuur, ku wɔɔk, yïn nyan këida, cïn ka de ke lëu bï këdu jɔr, këdu alëu bï tɔ̈. Nhialic atɔ̈, Nhialic atɔ̈. Ee yïn cï dhiëth, anɔŋ ka thiiku, ka bï pïïr, ka bï ya rin ke jɔk adïu. Yen ke këdiɛn lɛ̈k kï kënë, duɔ̈n yï rɔc cuar piny, yï rɔc cuar piny, ku ka ŋɛ̈i yic naŋ dä, ke bï lueel adï. Amanë mɛnh wään mäth rɛ̈ɛ̈r ë we ya. Këden tɔ̈, yïn wën thiin ë yan yɔ̈ɔ̈k. Yïn, aluel acï mɛth luk ëtɛ̈ɛ̈n, kënë amoc ëtɛ̈ɛ̈n man. Ënë bɔ̈ wäär anɔŋ nïn këlë, kɔc aa moc ëtɛ̈ɛ̈n. Rin anäk kɔc, ë kɔc moc dhiai, aka yïn raan tök acï nɔ̈k wäär. Ë raan tök nɔ̈k wäär, ku ka näk kɔ̈kken kɔ̈k. Ee yï kënë thiɔ̈k ke pïïr aye duɔ̈r ku tɛ̈ɛ̈u thuŋ, ku wëi karap ku nhum nɔm. Kë lɛ̈k wek, we mïth, a we jäl a mïth kedhie, we jäl ke yɔ̈ɔ̈k, we mïth. Jɔlkï goor puɔl, jɔlkï cuk puɔl tai tai, ku cuk ŋɛɛr amu ë nyinde yic, ë nyin ë wun, mɛth acie baar, wut acie ë lɛ̈n cie baar, yen ke këdiɛn lɛ̈k yïn. Man acïn, amï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Në manë, kɛn ber atiɛŋ muɔi Akuɔl Jɔk, ane bɔ̈ ɣɛn Akuɔl. Kë yan kɔ̈ɔ̈c ë wenïïm ëtënë, an nyanken ë thɔny. Në manë, kë ya ja, kë lɛ̈k week acie këdït ba lueel. Ane jam bï kɔc kuɔ bɛ̈n ë nhiäk bäk bɛ̈n ku jar aɣooc ënɔŋ Akuɔl ke wɔ ë diäär ke nyïcaak, jäl anɔŋ kɔc kuɔ. Ka cïn raan paan kɔc kaŋöŋ leek cï bɛ̈n, aluel a paan diäär cï bɛ̈n wäär aköl. Ku kë cï la liu man acä ber nyiic në rin ke Bɛ̈nydït. Kë tɔ̈. Bäny. Ane jam acï nyan ke ya thɔny bɛ̈n. Ane jam acï nyan, wën nyan ke Deŋ Anyar. Deŋ acuk cɔl Deŋ Makuac, acuk cɔl Deŋ Anyar, an ke nyuɔ̈th. Në manë, an cï guɔ̈ɔ̈r athïï, athïï tënë ye wëër wër wek ŋic we ye guur ka ye luel athɔny riääk ë kok. Atɔ̈ ke mïth ke tï, ke raan tök jɔl Deŋ Anyar yen jiɛl wɛ̈ɛ̈k bei dhïn athɔny yic. Ee kënë we paanda, kɛn ye ruɛ̈n aŋöŋ leer, kë yï thɔny liu ë monyde, monyde en bï e bei wur ku bï monyde wur. Kënë we paanda, aca riääc bɔ̈, në ɣɛn cï bɔ̈ Watiaŋ muɔɔcdiɛ̈, ku në ɣɛn bɔ̈ lɔŋ ater ë kën bɛ bɛ̈n, man miäkduur. Kɛn bɔ̈ Watiaŋ muɔɔcdiɛ̈, kë can ë guum ke kënë. Kë thiin jäl dhiɛɛt kë, ku raan lik akën kuöc thou. Kë kën ɛn kuöc thou kë, Deŋ Anyar cä guɔ nyic ke we wut. Amer ke kënë na kën kë ca cam, ka bä dhiac ke cam kë. Abä acï Makuac acï wën wek paan thɔny. Këde kë, Deŋ Ayöt, lɛ̈ŋ week, bï Nhialic ca dhiac ke looi kë cï luɔi wun ë man köölë. Bï Nhialic ca thɔny, bï wël piɔ̈u, bä thɔny tɔ̈u ë cuɛn ë liel miäk. Agoku bɛ̈n wɔ kuɛɛtke, na ye miäk kööl ciëën, an cï bï bɛ bɛ̈n wan Akuɔl, an bï bɛ̈n wan ë kɔ̈k aŋöŋ le, në rin ke Bɛ̈nydït. Kuanda, we ca muɔ̈ɔ̈th, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë lɛc cɛn Nhialic kë, Makuac, Makuac ee këdïït duön, ee këdïït duön we juɔ̈ɔ̈r koc. Wäär cï laar bï laar Karthum ë kërɛɛc nyin, mïthke, ku le dhuɔ̈k, abï bï rëër kenë ɣɛn. Ee jiɛɛm wei, ee käŋ juiir, ee käŋ juiir ke yï cɔl Juɔ̈r Mac aye ŋɛk jam. Na jiɛɛm ka cie lɔ apiɔ̈u ka ken ye ke lueel, ee jiɛɛm abï thuɔɔu bï dëër. Kë luɔl Makuany de ye ŋuan de kënë kï, acïn kë cï guɔ laar, acie dhiööp, dhiööp amec. Ku thuɔɔu ka thiöök, ku na kën Nhialic cï guɔ laar, cï man cien nyin ku laar, ke cïn kënë kï. Ee cï rɔt tɔ lueel ë Makuac, cï käändë ku thou, kë bï bɛ̈ɛ̈i Bor tënë. Ee thaa dhiëëu kënë, wek kɔckuɔ. Ee thaa dhiëëu man acïn kë lueel, yïn raan dhiau cɔl Ameer, ku jël a man ë Deŋ Aluɛl Jök. Ee thaa dhiëëu kënë wɔ ke bɛ̈ɛ̈r jɔk adiu ke, ke Makuac cï Deŋ, cï Deŋ thiin tï, ka cie Deŋ dït. Makuac ee koor. Wɔ cï bï tɔ̈u ɣɔn Nyandït, ku rit Nyandït ë piɔ̈u, ku rit Makuac ë piɔ̈u. Wäär, yuku ŋoot tɔ̈ lɔ cuɛl panda ca jiith, ë Makuac bï ya raan dït wäär, abï panda ya baai. Yen, në thaa de dhiëëu, ke we jäl ke we piɔ̈ɔ̈th waai piny. An lec Deŋ Makuac. Ke an Deŋ Makuac leec, yen aca mɛnhdu dhiëëth, ke mɛnhdu ë yï ba bï luɔ̈ɔ̈i abï këc, abï këc cï luɔ̈i, abï ba wuɔ̈ɔ̈r. Kë cï Makuac luɔ̈i Deŋ, ë yök cï Deŋ wuɔ̈ɔ̈r man. Awɛ̈ɛ̈r Deŋ ë kë cï luɔ̈i Makuac. Bɛ̈ny de Makuac ë cï dït, ku juïr käŋ pan akïm ka ril tör, ka ya luɛɛl ayek lɛ̈k ka. Gup bï thou, ku jɔt, ku raan la thou döl adɛ̈i, arïïr ŋärdïde. A wäär cie bei, kɛn bï piɔ̈u la yum ë kuanda. Wɔ kën ciër kɔ̈ɔ̈th ë cïn kuat, kuanda ë rɔt bï jɔt ëbɛ̈n, cï man tɔ̈u wäl athiuti, ku mony col abolic. Aa rɔt bï jɔt, yan yen, na jam ku Bor të ben ye bï tɔ̈u piny aliu, ke thɔny abolic jam piny atɔ̈. Guɔp piɔ̈u la yum ë yen, ke cï thɔny abolic lueel. Ee tɔ̈u man ë të nyi thɔny abolic. We lɛc ke kuanda, kööl jam ë bï tɔ̈. Ku kööl ee kööl dhiëëu, ee bï wɔ piɔ̈ɔ̈th duut. Yïn raan dhiau, ee ke bɔ̈ kë bɔ̈ ya Makuac, ee Deŋ acï waan Deŋ ë Makuac, ee Deŋ thii acï waan Deŋ ë Makuac. Anɔŋ mïthke, yï Bol. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke pïïr, bï ke pïïr, yen ka buk kän Nhialic. Bï Nhialic Makuac nyaai ku buk yök wɔ pïïr. Na ye thaa bï Deŋ bɛ̈n miäk wɔ wël ku ajäl bä bï lueel. Ee kënë alɛ̈k week, we lɛc ke kuanda, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wäär raan tɔ̈ të mec, bï yï jɔc kuöör abï rɔt looi cï man wäär cïn wek këde wei wei röt thii, ee kë piɛth arëët. Ɣɛn wäär cï cï dut kënë röt thii, acï kuany cök apiɛth. Aya nyaar, acï kuany cök apiɛth, abï raan ë tɔ̈u man. Ee lɛc dït arëët tɔ̈ ŋö röt thii, jɔl a wek kɔc ë guiir ënë ëbɛ̈n. Akɔɔr kɔc ke cïn amar ya, cän kë cït kënë, yen ke unity, yen ke nyuɔɔth tɔŋ kɔc. Man kë cä looi, alɛc ɛn wek arëët. Ë rɔt tek, kënë ë jam ë tiɔm nɔm. Ë jam tiɔm nɔm, ka wɔ kɔc we dhiau, nɔŋ mïth Makuac, nɔŋ kɔc cï bɛ̈n, kɔc cï tök, kɔc cï tiɛŋ piny, cï man cï kɔc dhiau. Ë jam tiɔm nɔm. Ala nhiaar bï ya jam lɛɛc, alɛɛc ëbɛ̈n. Yom lat ëbɛ̈n. Raan cï Makuac ëbɛ̈n, raan kaar kënë, raan amääth kënë yen, abï ke jam. Kööl ë alɛɛc, kööl alɛɛc bɛ̈n. Ku jɔ kööl family nhiaak de we pɛ̈i këde, atɔ̈ ya, ë family bɛ rɔt jam. So jam ë tekic, kënë ë tiɔm nɔm, wɔ dhiau wɔdhie. Cï man acï wɔ piŋ na cï kɔc dhiau na cïn ë tääu piny. Yen ka. Kë ba lueel tiɔm nɔm ënë, ee kë cï bɛ̈n we tɔŋde Makuanydït, wan ma lueel ɛn, an le thiɔ̈u baai. Man kë wär cï lueel bɛ̈n thiɔ̈u baai acuk looi, man tɔ̈ wɔk ë ŋɔdï, tɔ̈ wɔk ën man cï wɔ tääu piny. Këdɛn tɔ̈ piɔ̈u acuk looi. Makuac thonde nyic, na tɔ̈ thïnden, yen piɔ̈u, yen tiit ë piɔ̈u. Ka cï ke lueel wala ka thiëk, ale Nairobi kɔm la dhuɔ̈k thanduk. Ke ke piŋ wär, go piŋ Juba kï la Nairobi. Acï ba lueel an cï thiëŋ Nairobi, ku an cï thiëŋ Juba. An le thiɔ̈u baai. Yen ka cuk looi ëkööl, wɔ kɔc jam ëkööl. Amanë, wɔ lɔ bu röt leec wɔ kɔc wɛ̈ɛ̈r cï Makuac tök nɔŋ Deŋ wënde. Deŋ aa ke wun acï looi, cï lar Khartoum kërë nyin, go la engineer riak, go la dhuɔ̈k de Nairobi, tääu pan akïm, ke gïr juëc jɔt pan akïm arëët, gïr juëc acï Deŋ cɔɔr piny, ku wun bï them, bï pïïr, ke bï dhal, kööl de cï tiëm, ba tääu tiɛɛr yic ë gïric, abï bɛ̈i tën ë gïric. Man ë Deŋ ë kɔc pan Makuac, ë kɔc kën ŋadï, kën Makuanydït, mïthke, akɔc kën yen. Wɔk ya, wɔ kɔc ke dhiëth Makuac, wɔ tɔ̈ wɔ Juba ya, cuk them kën Makuac cï lueel, bu looi, aler bei. Man wɔ tɔ̈ wɔ Juba, wɔ cuk bɛ̈n wɔdhie. Bu arabat kɔɔr raan ŋuɛ̈nda cï man kuen luɛɛth. Wɔ wɔdhie wɔ wɛ̈t kuɔc tɔ̈ Juba, Akur Kuɔl, man ë ŋadï, nyan man ë Makuac. Ŋɛn ɔ riän ya bï ŋadï, bï janatha. So wɔ cuk bɛ̈n wɔdhie wɔ kɔ̈k raan, abu bɛ̈i wɛ̈r aköl, abu thiɔ̈u mat köölë. Ba kɛn ë lɔŋ tök, lɔŋ tök kë cï Makuac lueel ken, acuk ŋadï, acuk looi, that bu thiɔ̈u baai. Acuk thiɔ̈u baai, ka na tëden tɔ̈ yen thïn dai yen ka dai wɔk man. Anyic yom ka cï ke tääu nɔ cï man cïn ke bɛ̈i. Cï bɛ̈i kuɔc. Ë kɔc kë tɔ̈ wɔ thïn. Ba läŋ man, ba läŋ kɔc Deŋ Ayut man. Ka le baai ɣau. Ka bï tɔ̈ në kedhie. Ka bï tɔ̈ në ye mïth Makuac wala wɛ̈t ke wul ënë. Yen ke baai kënë. Yen ke kɔc ya gut man. Wɔ tɔ̈ kuɔc man. So lɔŋ ke buɔ looi lɔnda cuk looi. Ku dhiu acɔl bï ca kɔc ya. Dhiu abï kɔc Makuac lɔ piny. Abï ja ba döŋ. Ka thii thuɔɔu cï döŋ, abï ke looi ke nɔŋ ye lɔŋ. Ku ka thii kɔ̈k kënë paan Makuac jam, abï ja ba tɔ̈ ke kööl ciëën, ke bï jam. Ba cïn këdït bï looi, yïn Amer, wut aca tïŋ, cuk thiɔ̈k, cï man wɛ̈r cïn ë lueel, yïn man Deŋ, yïn Aluɛl, yïn ke piɛŋ wɛ̈r, yïn jam abï la thiɔ̈k baai, aca tïŋ të cï wɔ tääu thïn. Yïn Deŋ wuur, aca piŋ röt wɛ̈ɛ̈r, ku aca tïŋ ka wɛ̈ɛ̈r cï ke lueel, acuk looi ëkööl. Deŋ ka acuk bɛ̈i panɔm, panda. Yen ka. So, acɔl wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ke lɔŋ tök acuk looi, lɔŋ bï cï wɔ wan Martha, cï wɔ ye tök, cïn ye bɛ̈i paan Kenya, cïn ye thiɔ̈k, aye dhiu, ka ya dhiau nia. Apïu alony, acɔl dhiau bï ja kɔc ëkööl, ku lɔ ku kɔ̈k, ka kɔ̈k cäŋ, ka kɔ̈k thuɔɔu, buɔk lɔ thïn. Yom laat, ke ca mun ke cɔl man, la ba lɛ̈k wek, kɔc abï lɔ̈ŋ yom laat, lɔ̈ŋ abï looi paan, paan muc, paan thɔny, ca lɔŋ tï, athian Nhialic pïïr. Wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ku abuna, Acɔl Col. Jam raŋ nɔm. Acï thök. Thank you. Acïn këdït ba lueel, ɛn ke jɔk wa. Ke ye yïn Amer yïn, ka ca rɛl rɔt. Ca raan ë bec raan, ku lɔ raan ë be nyin jäl, ku jɔl rɔt cuat piny cït man ë nhial. Aya wac kënë. Ë man cï wëi lɔ bɛ̈n yen ke cïn wun ku man ayï lueel corona. Ke kɔc dɔm, ku ke bec, ku ke kɔc nɔ̈k. Mana kë yen ye man ke kënë këdun ë nhial yen ë looi. Acï rɔt be looi. Ku raan acie jäl, raan acie jäl bï thou. Ku be raan be rɔt ruök, agut bï të cït të cïn kek thïn wäär bï ba dhiɛc kënë looi aliu. Ŋɛɛr rɔt lɔ week, ku ŋɛɛr rɔt kënë ka yen ë lueel ala. Na nɔŋ thon cï bɛ̈n, ë ka päl, ku yen ka yï Jiëëŋ käŋ lueel, ka päl cï thou. Aye mïth ke Makuac ke cïn kë lë ba lɛ̈k keek. Acän yen ë Deŋ, man tɛ̈ɛ̈u yen ë tiëk kööl ë yen ë Makuany dït. Ajël tök ma kakë mɛc ë piny, ku ka kakë ka loi keek yï ke liu thaadë. Ku wäär yic ken ke ka lɔ̈k nïïm palɔt ënë ë Madiŋ. Ke cï paan ë cï looi. Kë lë ba lɛ̈k ken ë Deŋ man, na cie thiɔ̈k ëtï, ke kë tï yen ka bï jäl a palɔt në ë paan ë Makuac. Na nɔŋ kë riɛɛr ke ka lëu ke bï jäl looi, ke yen ye paan ë Makuac. Aca raan cï jam ku lueel ëtënë, yen ka ben a tɔ̈u thïn, yen ka yen a thiɛɛi yök kɔc cï ke dhïïth. Kuan cï kɔc tɛ̈n ë rin ke wun kuak jɔŋ dït aye. Ee yen kë cï jäl döŋ ë lɔ̈ŋ, ee yen londït awɔi ka tɔ̈. Cït man cïn ye thiɔ̈k ë cäär riɛth. Alondït awɔi ben gen thiin bï ɣɔ̈k ë can bï cie pol ë këdë. Cï raŋ bï riɔ̈ɔ̈k, ë londa bï dhiɛc ke reek ë thok ya, can ë londït awɔi. Ku tɛ̈ɛ̈u ë nyueny, can aye zingi ka rit thok yic, can zingi ë bɛ̈n ke ye ke pei. Akë ke bï cu looi, abï looi dhël piɛth, abï lë ben ye luɔi thïn. Ë yen kɔc, ë ke yen kɔc la bɛ̈i, ya ŋɛk abï a la bɛ̈i paanden atɔ̈ në Bible yic, buŋ ë Genesis chapter 5. Aluel Jacob lë ɣɔn tɔ̈ në Mithir, luel na la thou miän bï laar paanda. Ku luel wënden cɔl Joseph na la thou miäk, ku yom cä bï ke löm cï man wäär bï yom ka burɛm jöŋ roor. Ayen acïn raan gam en bï thiɔ̈k rɔt kï, ë rɔt looi, ë ke lui drive Bible yic. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Bï ŋɛk aa bɛ̈i paanden. Ayen ë këpiɛth kë ye kënë aa yic thiɛɛt ë piny ë kɔc ë ka, bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈uku pinyda. Yen dhaman atɔ̈, anɔŋ dhaman ë ŋɛɛr, ku anɔŋ dhaman yen ë ŋɛɛr dhiëëth, ku anɔŋ dhaman yen jäl piny. Ayen ë jäl piny, Makër Gäräŋ läät wäär, yen ke tɛ̈ɛ̈u yen. Ku Makër acä tïŋ paan Makër kë cït 14 ɣɔn dɔm ë rebel, ku na kën Nhialic lueel, ë paan Makër alɔ, ë ka dhiac cï mande, adhiac cï mande, ë Makër ke jäl ëtök, ku ba ye döŋ en ke lɛ̈k mïth ku Makër wäär. Yen ke kë dhiac kë le kɔc Makuac ëmënë. Nyan thiinden të ye këpiɛth acan ba babadu ba beec, ye këpiɛth ba mamadu ba beec, yen ka ye raan nɔŋ mɛnhde. Ee kënë acä jäl tïŋ wäär paan Makër ë döŋ, ku Makër en ke jäl jäl ëtök ɣɔn cïn ke dɔm të cɔl Ganji. Ee ye kërac arëët, go baai ëbɛ̈n go wuu. Paan ɣɔn wuu ëbɛ̈n, yen ka cï kɔc Makër bï kony. Na ye wäär ke Makër ke jäl ëtök baai akër riääk, ku Makuac en ke jäl ëtök ëmën baai akër riääk baai adhiac. Ee kënë en ke ya yic thiɛɛt bï ŋɛk nɔŋ kɔckë. Ku na ca raan yɔ̈ɔ̈k lɛ̈k ŋadï yïn bï thou, ku cie Nhialic ë lueel ke yïn cï thou. Kɔc juëc alam ke ɣil acï tɛ̈n, ku acie kënë kɔɔr Nhialic atɔ̈, ŋɛk nɔŋ dhamande. Ayen ë lɔ̈ŋ ka buk jäl tääu rin ke Bɛ̈nydït. Lan adë kë lɔ̈ŋ abï ya aluel a kɔc aa wek kɔc aa ke nïïm kur yom läät paan thɔny abolic. Ee kënë en ke kë bï luath bï en ke këdɛn ye kɔɔr, ku ke kënë wɔ bï jäl tiit, ku kɔckuɔn bï buk ke jäl tiit, ku lɔ̈ŋ ë jäl gut ya ke ye yom aläät. Acïn të dïït den dɛ ben en lɔ thïn yom jima kööl, ku yom Sabit, ku yom aläät, kënë ë dik ya. Ee kënë ka ba bï ŋɛk abï jäl luath, bï kɔc jäl abɛ̈n de ɣɛn, ë raan cɔl Thɔn Malual, aye ɣɛn cɔl Peter Thɔn Malual. An, ë la jäl në wak ënɔŋ amar loiku, Bɔlɔ ɣet tëtï. So awën kan cï bï la bɛ̈n, can wɔ ka rɛ̈ɛ̈r ënë, ënë tïŋ. So yen kënë ee kë piɛth. Na cï Nhialic acï wɔ kur nïïm, ke wɔ lëu ba la bɛ̈n kërë Makuanydït acan. Ee wɔ ka kɔ̈k ke ɣet la tök rin ke bï wun ku wä ku jɔŋdït la jik. So yen a lɛɛc kɔc kuɔn tɔ̈ tënë, wec kë piɛth aca looi. Ku kɔc kuɔn tɔ̈ rökï, aa kë piɛth acï looi. Acan rir ë kɔc juëc ke ke yen cak aman yen bɛ̈ɛ̈r ë lueel abï kɔc jäl, ku ke kɔc yeke ba laar nɔ. Yen ke yen paan kënë, ë kɔ̈kkë, ë mïth ë röt thiikë, ke ka luel akëda loi rɔt wakɔ̈u, ke ke ka tɔ̈ thïn wäär agut ëköölë. Ee kë piɛth. Kɔc aa tɔ̈ thïn agut ëköölë, ke raŋ wec, ke ŋö bɛ̈n, kɔc aa tɔ̈ thïn ŋɛk ke londen luɔi acï puɔ̈l, ku ŋɛk la bɛ̈n. Aya lɛc ke cɔ̈k kɔckuɔ aa loi contribution aca raan, acïn tök acï rɔt maŋ, adäk ke kɔ̈k Makuac acï Makuac lëu ke pɛ̈i. Go ŋö looi, go kɔc ke cïn aman, en kënë ke spirit kënë ka kɔɔr ku bï lɔ nhial kënë kɔc, thiɛɛi Nhialic pïïr. So tɔ̈ kɔc baai, ka tɔ̈ kɔc ënou. Në cak a pɔl ɣɔn ŋa, ku luel a Makuac ke ŋa pen tëde, ye ŋa ku cien wäär lan adäk Makuac anɔŋ ke ye looi baai. Ku na yen yïn nyan Makuac, dun ber dhiau, tïŋ ke kɔckë, jɔl ke päl en, jɔl ke päl, ke yuïr. Aya yaŋ koc. Dun bï tɛ̈m nɔm luel ye këdu. Ee yen wɔ bï jäl lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc ka gɛ̈mku yïn Nhialic athiɛɛi wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ke kɔckë, ku ya lon ë gɔl ë luɔi ë cök mën yom läät wäär agut ëköölë Nhialic, ku agut en cï yom jiman ë ëköölë. Ee yïn en ke ya thiɛɛda ye wɔ ke luel wɔ nɔŋ kɔc, ku en ka en ŋɛk jam anɔŋ kɔc cä, ku en ka en ŋɛk jam wɔ an bï laar paanda. Yen ë thiɛɛc cï kɔc cï luɔi awundu, cï ke röt gaam, go ya ke mïth thiikë, go ya ke diäär ke Nhialic, raan akën kërë paande akën tïŋ, ku yeŋö? Ee yic thiɛɛc de Makuac. Yen ëköölë, man cie wɔ lɔ̈ŋ në ëköölë, ku cuk tääu piny në ëköölë. Athiɛɛidu atɛ̈ɛ̈uku në cin, të cie raan bei, ba pial ku ba bei, ba wundu, Nhialicda athiɛɛi, kë piɛth ye looi, ka yen piath bï ŋɛk, kë piɛth aa looi bï ŋɛk adhiëëu këden ye looi. Yen kë ye looi wut tïŋ acïn raan kuc ye. Ëlë mïth bec bɛ̈n, ku acïn raan kuc Makuany Jɔk Adiu, kɔc Deŋ Ayöt Nhialic, ee raan cï kë piɛth acï looi baai. Yen thiëi, en ka cïn ë namba kënë, en ka cïn bɛ̈n, ya wundu bï ke wuɔi rɛɛm. Yen thiëi wuɔɔk, ku thiëi kööl cï ruu, yom athep, yom alaat, ke kɔc bï ke nïïm kur. Thiëi nyan Makuac Bɛ̈nydït, acïn dɛ̈t acï daan ye piɔ̈u en ke bec babade, ku en ka cie bɛ̈i, yic thiɛɛde mɛnh ŋɛɛka. Yen acïn raan lëu bï kaar babade, ku acïn raan lëu bï kaar mamade, ku acïn raan lëu bï kaar ruände. Yen thiëi wuɔɔk, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, kɔckun cak ke ŋɔ̈ɔ̈r, ke bɔ̈ kënë awundu Peter Wäl Athiu Nhialic. Yen Nhialicda athiɛɛi, raan acï lëu bï kaar raan de kɔ̈u. Aca bɛ̈i, ku aca bɛ̈i pinyden, ku ë tääu pinyden. Yen thiëi, ku yïn buk leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thiëëi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, thiëëi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër Nhialic, mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kën wɔ dhia thɛɛr. Amen. ëköölë, ke kën ku guɔ juiir, ke yen ë riääk. Riäŋ cï rɔt looi, cï Makuany Jɔk Adiu, Makuany Jɔŋ Deŋ Anyaar cï nyin jäl, yen ka looi wɔ lɔ̈ŋde ëköölë. Ke wɔ kën guɔ lɔ ajuɛɛr de të ben lɔ̈ŋ luɔi thïn yic, ke ɣɛn bä buun ë kanitha, aba kek cɔɔl, bï ye londɛn abï bï lieu thok ë lɔ̈ŋ, ku buk jäl lɔ ajuɛɛr ë lɔ̈ŋic. Ɣɛn raan jam ënë, ɣɛn ye cɔl Rɛ̈ŋ Malual Col Köör, ke ka ye rin cä. So, abun William ke. Yen wɔɔk wɔ bï jäl Adiu ku bï lɔ̈ŋda bï lieu thok acan, tuɔɔu acie dɛ piɛthë, arac. Ku na cuk wɔ nïïm kur, ke kë yen yic bï thiɛɛu wɔ raan nɔŋ riääk ayuk bï duut piɔ̈u. Ayen man cïn bɛ̈n acie nɔŋ dɛ piɛth buk lueel wɔ kɔc cï guëër tënë. Lakin ë buk kɔc ë Makuac, buk ke bï duut piɔ̈u, thiɛɛi Nhialic pïïr, ku yïk kɔc ke Deŋ Ayöt. Kënë en ka en piath, en ka en piath bï ŋɛɛ, bï londe bï looi, ku na miäk kɔc ber bɛ̈n kedhie. Cän en ke dhil leer kɔc thïn athäp të yen Baibol ë luɛɛl thïn. Yen wɔ bï mat ë lɔ̈ŋ ëmanë, diäärkuɔ, ku röörkuɔ, ku mïthkuɔ, jël aa kɔc ke Nhialic ë guëër, lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛc ë ka gɛ̈mku yïn Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, yen acïn kë thöŋ kenë yïn Nhialic. Yïn cï raan aca bɛ̈i në piny nɔm, ke bï ya luui në piny nɔm ë nïn kenkä. Ku na ye miäk yïn Bɛ̈nydït, ku cï londe thök, ka bɛɛr nyaai, ku en ke kueer be wɔ lɔ thïn wɔdhia. Yen ayuk riëëu, ë wɔ kɔc, ë wɔ wɔ ye thiëëk, cï raan cï döŋ, cï bï aa raan ë döŋ abac thakde, ë raan döŋ ke nɔŋ kɔ̈kke, kɔc bï yen lɔ guɛ̈r piɔ̈u. Ayen Nhialicda lon ayuk lieu thok në yïn, ku acïn wël piɛth yuk ke lueel ye kaŋö të wɔ thok. Lakin raan dä bä riit, aka bï nɔŋ wɛ̈ɛ̈r piɛth, ben kɔc cï riääk, wɛ̈ɛ̈r piɛth bï ke lɔ niin, ke ke kɔc ke Deŋ Ayöt, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Guɔ gɔl, ke ɣɛn bï kɔc aba kek lɛ̈k, wek kɔc bï kek yiɛ̈n program ëbɛ̈n, akɔ̈l yen ë dïr, ku akɔ̈l ë cuɔl, ë thaa 3 ëmënë, ku na ye thaŋ thɛɛr, ke thaa 4. Man yen thaa 3-kë, raan aba ya yiɛ̈n minit 1, bïn jam can ka ke thuɔɔu acie juëc, Bɛ̈nydïtda. Amen. Kɔc cï bɛ̈n ë ruɛ̈i kedhie, kɔc cï guëër, ku kɔc ke ruɛ̈i cï bɛ̈n kedhie, kɔc cï bɛ̈n Athuɔ̈u Makuany Jɔk ke yï rou, ku kɔc cï bɛ̈n ë ruɛ̈i ke paan kɔc ke Jɔk Adiu kedhie, ku kɔc cï bɛ̈n ë ruɛ̈i ke mïth ke Makuany Jɔk ke, we cuk kek loor, ku we cuk kek cɔɔl në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ke wɔɔk man thiɔ̈kë, ke kë buk looi raan buk cɔɔl ë mony col Abol Nyɔk, yen ka buk cɔɔl, bï ajuɛɛr ë thon ë thou raan bï lueel, ku jël aa tän tɔ̈ raan. So, mony col Abol yen ka bï bɛ̈n ëmënë, ku na cï mony col cï bɛ̈n, ke wɔ bï jäl lɔ ë jam yen kɔc bï ke jam. So, mony col dït yïn cuk yiɛ̈n minit 2, yïn ka ajuɛɛr ë pïïr de raan yïn ke yen juëër, ku jël aa thon ë thou en. Wek kɔc Juɔl Koc, ku wek kɔc Koc. Ɣɛn cï piɔ̈u miɛt, can we loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Nhialic. Yen ka yïn Koc, ku yïn Makuac ëbɛ̈n, mɛnhkëi, ë dhïth ɣɔn ë kööl ɣɔn ë mɔny cäŋ Deŋ. Ku an kuc ruɔ̈n ke ye kueen aciëëkë, ë dhïth ë kööl në mɔny ciëë. Aba jäl nyic, wek ka nyic cien, mɔny ciëë nɔŋ run kedï. Yen ke dhïth yen Makuany ë Jɔŋ ë Deŋ. An cï piɔ̈u miɛt ya, ka cï ke looi ë wënde, Deŋ Makuany Jɔk. Ee kënë looi lë, ee wun cuëëc, ku ke piny mɛɛk, acan ë nhiaar guɔ̈p tëden tɔ̈u yen. Dɛ̈diɛ̈n de luɛɛl ke yïn Koc, yïn ca leec ëya. Kɔckë, ɣɔn kuɛɛth Makuac biic, ë wïït en ke Mayɔm ë Niɔp Aŋakuei. Go lɔ ku wiëër Mayɔm. Go ciu bɛ̈n yïn Koc. Acaŋ we leec ke cï we ba leec cï man, man cï en ca thou, ku bï ka lueel kë ɣɔn ca looi kuɔɔc, acï Koc ba looi. Apiɛth yen Makuac, kë cï ba looi ya, ee wïïr ke muɔny Biöŋ, ke ŋäär kuɔɔc Pakɛɛu, ënɔŋ raan ë cɔl Abuɔl Malɛr Agɔɔk, acï ba guai go Koc, go ba ciu ë ciu. Ɣɔn guɛi en Mayɔm Niɔp, Wäär cï adït bɛ̈n bï wɔ ya ker, aluk bɛ̈n Makuac cök, ku cï Makuac ŋɔ̈ɔ̈r cï raan guai. Na ber ku yïr wɔ Pale, ke ber agut wo leek, ber guai. Ayan we leec ya, ee këduɔ̈n ë Makuac, cï man cï we thiɔ̈k, ku cï man cï we guiir, aa ka cï ke looi kakë. Na ye kööl wäär, ke ka nɔŋ raan dɛn tɔ̈ tueŋ, ë ba bï yɔɔt thïn, ye ba miɔ̈n, raan cï nyin bï jäl wäär raan nyiɛckë. Ë ba miɔ̈l ya bï cam ya ye kɔc juëc cït kɔ̈kë. Marum ë raan dïïtë. Marum Baar. Acie ba bï yɔ̈ɔ̈r. Abï kɔc aa guɛɛr ë nɔm yen acam yai. Kɛn ke ŋën wäär ya. Na ye wäär, ke ber kën looi, ber aa panan, ber cak diɛɛr, ake cɔl Kur Alïr Juba man. Ayan we leec ya, acä ruai. Ku ka piɛth ke kuɔny week, go akël Marum Baar, go aye cak diɛɛr bï naŋ Kur Alïr, ku guɛɛi mi ŋɔ̈ɔ̈r abï koc ciu. Acan we leec ciu ë mɛnhkɛ̈i, acie ba liu bï we ca ben gɔ̈k ca loor ë mɛnhkuɔiduɔn. Acï Pitor ku Akur Kuɔl Nyɔk cï tääu riänden yic. Alɛɛc acï bɛ̈ɛ̈i ka, amɛnhkɛ̈i acï kɔc kuɔ tääu piny, aya lueel aya. Dɛ thiin dɛ ke ya yï koc, ë ke tääu ë ŋadï cökë, rin ke raan cökë, ë pol ë kɔc. Aye cɔl Makuany ë Jɔk Adiu, ku ka ye Jɔk Adiu ë jäl ba la ciɛ̈r wun ë, yen ye wun Makuac. Ku ke ɣɔn de Jɔk, ë Jɔk Adiu ke dhiëth ë run ë Nuɛɛr, Nuɛɛr Jɔk Adiu. Ke Jɔn man aa yɔ̈ɔ̈k ë Jɔk mɛnhde lɔ Adiu. Ee ye jäl ba bï nyaai ŋadï? Ee bï jäl nyaai Jɔk Deŋ Anyari. Acï ɣɔn guɛɛi en Mayɔm go luak ke muɔny Nyarweŋ kɔ̈k Ayol. Ku ke muɔny Nuɛɛr. Ka cï Jɔk Adiu acï raan da la thɛɛl wei. Wek duɔ̈k raan be cɔl nyäl aa ye jäl kuat. Wok ëmanë, wutdiɛ̈ ë cɔl Deŋ Anyar, ku ka cɔl Deŋ Ayut, ë ba la jäl. Deŋ Ŋök Anyar, ë ba cɔl Deŋ Ŋök, ë la jäl, ja mïth Anyar rɔt wok rin ke kuat anïïm. Cï raan mɛnhde be cɔl ya. An cï raan yöök wäär ë Juba tuŋ. Ë mɛnhde cɔl Mawun Waji. Ë wun dhiëth, ke wun Aliap Waji. Apol kɔc duö cï raan be raan nyɔɔc, ye raan mɛnhde tiɛɛŋ, cï rɛ̈ŋ Malual ë col köör. Ye raan mɛnhde cɔl ya. Ku ke ye nyɔɔl thar, ë pol wɔ Deŋ Ŋök ëman. Ë Deŋ Ayut, ku Deŋ Ŋök. Ku wɛ̈t ka Anyar ka dhil ke thok. Ai, kek aa tɔ̈ wuɔ̈t lɔ nɔm. Cï be dhuɔ̈k thïn ëkööldɛ. Atɔ̈ ya. Kë tɔ̈ ke wek kɔckuɔ, kë ba lueel aliu. Paan ë Makuany Jɔk Adiu, ku ye Jɔŋ Deŋ Anyar, atɔ̈ amïth ka bɛ̈n. Tɔ̈ Deŋ Makuac, tɔ̈ Madin Makuac, tɔ̈ Bol Makuac, tɔ̈ Jɔŋ Deŋ Anyar, Jɔŋ Makuac. Athɔny Riäŋ Aŋö, tiŋ Deŋ Makuac, nyan Piɔŋ Riäŋ Makɔl. Atɔ̈ ë tïc abiëc. Acïn kɔc dït en tɔ̈. Këden lɛc ɛn en ë cie wun, cï näk ke rou, ku nyɔŋ thɔ̈k ke raŋ nɔm. Yen ka lɛc ɛn ë. Kë ba lueel manë, aliu. Kë an jam kë ba lueel manë, wäär tiŋde, ku wënde, Deŋ thii, abɔ̈ ke piɛth gup. Ye Makuac ë muk keek, akuɔ̈c. Ye Deŋ ë muk ke, akuɔ̈c. Ku na ye Deŋ ku tɔ̈ në nhial, ka luɛɛl Deŋ wään määth, dhɛc kïn muk ke kɔckuun ke. Ë muk kïn ke muk. Ye Makuac ë muk keek, ke yïn geer rɔ. Nyuɔc ŋa, rik ajäl. Dɔp kɔm Makuac. Dɔp kɔm Makuac. Thukul ë Deŋ, atɔ̈ dhël bɛ̈ɛ̈r man ke bï jäl a jam ya Deŋ. Na ye yen ë kuëënë, ë ka luɛɛl a Deŋ wään määth, dhɛc ke yïn ŋadï, dhɛc ke yïn kuëën wään muth manduɔn. Dɛ ya, ë ka luɛɛl ka cï duŋ ë tï. Aa mïth ke ŋuan, aa mïth ke dhïc, ë man, ku aluac cïr ke yuɔmë, cïr nyïïr yuɔmë wënë, ka luɛɛl a dhɔp keek, bï yï kuɔny. Ke yï Makuac looi wäär ka kuɛ̈n ke yen, ka cï Makuac ke looi ka, looi ŋadï apiɛth. Dɛ ke ya, yïn a luɛɛl ë jök. Na nɔŋ këdun ba lueel, ku yïn Amer Makuac, anɔŋ këdun ba lueel, yïn Ayor Jɔk Diu, na nɔŋ këdun ba lueel, ke Deŋ ka liu, abe jam ka ya nuaan, ku lɛ̈t ku ë tï, ke dɔm ë makän tïc, en ka cï, an cï laar. Wu der wɔ thook, ke lueel acïn kë cï lɛ̈k ka. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen, wɔ cï Mony Col Aguiɛɛr cïn en juëër, ke yen bï bɛ̈n ëmënë, ee kë cɔl pïïr raan, raan dhiëth na, ku thou na, ë kënë aye juëër. So aban col ali luɛɛth aba cɔɔl, bï pïïr de raan bï juëër, raan dhïth na, ku nɛ̈ŋ ŋö, ku thou na. Cɔl pïïr, ë pïïr raan piny nɔm, në kööl ë dhïth yen, la tɔ bï thou. Yeŋö cï looi, ku dhïth ke ŋa, ku ye ŋa cï dhïth? Kënë ka ba kueen. Ye raan cɔl Makuany Jɔk, ë dhïth kënë cäk piŋ nɔŋ mony col, ë dhïth pɛɛi nïn 1, pɛɛi 1, run 1945. Ku thou pɛɛi nïn 18, pɛɛi 1, run 2022. Akuec run ëmanë, min thaŋ ɣɔn nɛ̈ɛ̈m acie läät man kɔn ka nɔŋ run ke 77. Kek aa runken cï ke looi ë piny nɔm. Yen Uncle Makuac, or late Makuac, ë dhïth Jɔŋ Deŋ, kenë man Nyandït ë Dhol, ë dhïth kë të cɔl Col Kuayɔm. Yen ë cï dhïth ëtök, ë dhïth kën mïth akɛ̈cke. Yen Makuac ë dhïth ke mïth akɛ̈cke ke dhïc, ku ja yen dhetem. Raan ë kɛ̈ɛ̈c Nyandït, ë nyan koor Jɔŋ Deŋ, yen acï tɔ. Ku lɔ Këër Jɔŋ Deŋ, number 2, yen acï tɔ. Ku jɔ Makuac bɛ̈n number 3, Makuany Jɔŋ Deŋ. Ku bɔ̈ Kuɔl man tɔ̈ tënë. Ku bɔ̈ Kuɔl number 4. Ku bɔ̈ Macäär Deŋ, Makuac kɔ̈u. Ku jɔ Ayodit bɛ̈n, Ayod man tɔ̈ tënë bï ka yic kënë wɔɔk. So kɔc tɔ̈ në mïth ke Nyandït ya kɔc ke rou, kɔc ke ŋuan aliu. Yen ke ka kɔc ke dhïth yï Jɔŋ Deŋ ke Nyandït ë Dhol. Ale bɛ̈n Makuac wäär pïïr en, yen Makuac acï thiik. Makuac anɔŋ diäär ke ke rou. Tik tueŋde Athɔny Riäŋ Aŋö. Ku lɔ Lueel ɔ Aman Jöŋ Naai, a diäär ke ke rou. Në tiŋ tueŋ ë cɔl nyan ŋadï Athɔny Riääk, ka Athɔny acï mïth dhïth ke dhoŋuan. Mïth ke dhoŋuan anɔŋ mïth cï tɔ. Mɛnh tueŋ de kaai, Athɔny, ë Deŋ Makuac ë Jɔk. Ku lɔ Yɔm Makuany Jɔk, yen Yɔm acï tɔ. Ku bɔ̈ Amer man tɔ̈ tënë, number 3. Ku bɔ̈ Malɔn Makuany Jɔk, number 4, Malɔu acï tɔ. Ku bɔ̈ Madït Makuac ke ya Cueek, yen Madït atɔ̈ piny Australia. Ake dhïth ke kënë Ŋɔ̈ɔ̈r, Ŋɔ̈ɔ̈r Makuany Jɔk, Ŋɔ̈ɔ̈r ë bï lɔ ke lɔ ya, Ŋɔ̈ɔ̈r acï tɔ. Ku lɔ Bol Makuany Jɔk, Bol atɔ̈ piny Australia. Ku lɔ Jɔŋ Makuany Jɔk, atɔ̈ piny Australia. Ku lɔ Thon Makuany Jɔk, yen Akër, yen Akër Athɔny kënë, atɔ̈ piny Australia ya. Abï mïth ke Aman, ke Aman anɔŋ mïth ke ke dhetem. Mɛnhden tueŋ, ë Deŋ Makuac, ë Deŋ wäär cath kënë guɔ̈p wun. Ku lɔ Lɛ̈ Makuac, man cï dök Nairobi. Ku lɔ Cieny Makuac, ku lɔ Gen Makuac, ku lɔ Jɔŋ Makuac, ku lɔ Yɛn Makuac. Yen kë thiin tueer man tënë. Ke ka mïth ka man kakë. Yen wɔ cï piŋ në nɔŋ Uncle Mony Col. Ka cï Makuac ke luɔ̈i koc, min ɣɔn dhïth ye laat abï thou cï man wäär. Makuac ye raan ë dït pan ë Jiëŋ. Ku wäär dït en pan ë Jiëŋ, anɔŋ ka cï ke luɔ̈i kuɔi, ke kuɔi kuɔn kë. Acäkï piŋ në nɔŋ Mony Col. Makuac ë Meriir ë Wïr, ke yen kuɔi tuk yen. Yen Makuac wäär ya, ë ye ket, ka diɛɛr ke ka jɔr ke diäär ke, diäär kuɔn ɣɔn, ku ja diäär thiau ke man, a jɔt ke diɛɛr ke Makuac. Man, raan nɔŋ cï waan, raan nɔŋ cï wën kuɔi. Abï lɔ cïk wäär cïn jäl, abï lɔ Nairobi. Ke Makuac ë kɔc ba la cieŋ ya, kuan kɔ̈k cï ke la looi acie. Acäkï tïŋ wäär, nɔŋ film ye ke looi wäär. Kɔ̈k ken wäär yï Mabiör Ageer. Aka ka cie kɔc cï ke looi guiir raan ë dït pan ë Jiëŋ. So Makuac all in all, Makuac ë thaŋde acï luɔi. Acï luɔi acïkic, ku acï luɔi wäär baai tɔ̈ yen baai. Man, acïn tëde da. Ee kë yï raan ba cä looi piny nɔm pïïr yïn, acï acï looi. Acï jäl cï man cïn Nhialic jɔt, ke yen acuk päl Nhialic. Yen kënë, yen ke pïïr Makuac. Kɔc ajuëc ɛn cï bï lɔ rëër ke gɛ̈ɛ̈k acä bï ba kueen. Akɔ̈l ë cuɔl dhaman ba tëë. So, we ca leec. Ee yen wek kuanda, Makuany Jɔk Diu, ee mɛnhdhuɔn. Ë dhiëth wecin ku dït wecin abï aa raan dït, bï ka ke riɛɛr, abï ke looi, ka looi ke kedhie, abï ke looi ke ke nyiɛc ke. Köölë na cï ba riääk, ke ye raan cï jäl, ke ka cï wek luɔiduɔn acä thɛm aya, luɔiduɔn acä looi. Ɛn cï jam ëkööl wäär tɛ̈ɛ̈u yen, ku luɛɛl yen meth ayï dhiëth, ku bï luɔi ke kɛ̈n luɔi yen. Yan ŋö, Deŋ Makuac, kë cï luɔi wun, akën Makuac, akën luɔi yen. Ee wun acï caath bï laar Kartum ku le bɛ̈i, ku bï ku leer Kenya, ku la wun bɛ̈i, ku bec pan akïm, ku ber jɔr, ber bɛ̈i. Na wäär cï bɛ̈i Juba, ke cï Akur Kuɔl Nyɔk bï lööm, cän ë raan kɔ̈u. Ku jël awär athïn Madöl, ku jɔku röt jɔt wäl cök wedhie wok kuɔi, ku bï ku Bor. Röth thiin nɔŋ yï paan thɛɛr Malony, ya nyar thɔny Abolic, ee ya raan kɔ̈u. Wɔ cï wɔ bɛ̈n wëë, buk ku tënë, bï ku yök ku thɔny Abolic tënë, ku thɔny piny nyuɔɔth piny ben ye tɔ̈u. Ee alɛɛc ë kɔc duut piɔ̈ɔ̈th, aduut apiɔ̈u ɛn ayok. Wäär cï Makuany dɛ lueel, ku lueel ayor, thuɔɔu aye kuc. Dɔ̈ŋ ka wën ë Deŋ, të raan nyin jäl, ku ye jam wëët tök. Na ye kë ca lueel, kë cɔk piŋ Deŋ, yen kë yï lueel. Na ye kë cï yök, ke këde kë cɔk piŋ Deŋ. Ku Deŋ aba yɔ̈ɔ̈k na ye kë lueel, ke ba ya piŋ. Ku yïn yɔ̈ɔ̈k ë yïn ayor na nɔŋ kë lueel Deŋ, ke piŋ. Wok ka ke raandït ka, ee jam ya wäär cï kë pol, ka kɛn tääu apiɔ̈u, ku jäl a thɔ̈ɔ̈ŋ ɛn ë mɛnh Juɔ̈r ma jäl luel a jamë. Yeŋö ë Makuany dɛ jamë? Acï lueel yen, ë ba we waat ke we ë kɔn niɔp, cän acïn kë tɔ̈ ke we, we cïn nhïïm plot, we cïn nhïïm piny. Aman, guɔ lueel ka cïn kë tɔ̈. Go lueel ayo da, ë nɔŋ adï man ë cï ŋö ya ba Juba tën, ku ba rëër Juba. Wo wäär aye ka ken ye ke lueel kën aben lɔ Kenya, ku kuɔ̈c na ben lɔ bɛ̈i. Ë bï lɔ bɛ̈i ya, ku yen ka cie nyaai. Kë tɔ̈ man ade ke cïn kë luɛɛl. Wɔ ë kɔn niɔu ke, aluɛɛl jöŋ naai, ë tiŋ Makuac. Yen kën awën thiin ë cɔl Deŋ tï, ë raan niɔp ë Deŋ. Aluɛl Deŋ Akuëi ë tiŋ Ayor, anɔŋ kɔn niɔu ke, akɔn niɔu ke Deŋ. Ku jël anyïr ayï kuɔ, ya Kuɔl Jɔk. Wën Akuɔl atɔ̈ tënë manë. Yen ke cɔk Amer Makuac, atɔ̈ tënë kenë monyde. Wɔ kɔn niɔu ke Deŋ. Yen ku jël akuanda kɔn Deŋ Ayöt. Cï ma tɔ̈ ke tënë mïth ka Abolic. Akɔn niɔu ke Deŋ. Cï ma tɔ̈ wäl athïn Madöl. Rɔt gam ke cath kenë wɔɔk. Ke ka kɔn ke Deŋ. Yen wek kɔckë, acïn kë luɛɛl kuanda. Kööl ben jam atɔ̈. Ë Deŋ ya ciëny piɔ̈u, na cï döŋ, ku kony Nhialic, ke yï Nhialic yiën yïn, ee yï yiën yïn ë kɔn niɔuku. Nhialic ë kɔc miɔɔc ë kɔn niɔu ye yöök ke tɔ̈ kenë yïn, ayen kë yï yiën këdë, ke ba ya yiën ke. Ku na yï kɔc kuöc looi, ke Nhialic apën ke yïn. Yen ë kɔn niɔu tɔ̈ kenë yïn abï Nhialic ke nɔm ciëët, ke bï ya yiën Deŋ, ku bï ya yiën wɔ, wɔ kɔn niɔu ke. Yen acïn këdït luɛɛl, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku la mïth Makuac bɛ̈n miäk, ke kɔc aa jɔt bï jäl. Wok, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, buk lɔ̈ŋ de tiëp Makuac, bï tiëp Makuac lɔ nhial. Ku na ye döŋ bï wɔ döŋ, ke nyic Nhialic të bï lɔ̈ŋ muk wɔ. Na muk Deŋ Makuac, kenë mïthken, ku cïn kë lɔ ke jɔp wɔ ë riääk, cï man yen cï jɔk lɔ riääk tëtï, ku leer kë cɔɔr ke nɔŋ kë ke yök, abï ya tɔ̈u ke nɔŋ cin kë gɛɛmkï, ke wɔ pïr ke cin. Kɛn athiëëc, ku aŋääth, ku bï Nhialic kuɔny wɔ ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ke cɔk week, wek ke nyïïr ciɛkë, ku wek kɔc dït ke Nhialic, wek cakë bɛ muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke cɔk week, wek nyïïr tɔ̈ tënë, wek cakë muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cɔl Acäŋ Gäi, Gäi Anyaŋ Balaŋ Kɔŋ Ŋuiny, Athɔny, ë nyan Kɛ̈i, ë nyan Kɛ̈i. Mɛnh loi kakë, ë tɔ̈ ke wɔ, ke koor ke bï jäl jɔt, jɔl yen kɔcken. Man, kë cï looi ë wun de la tën, të yï bɔ̈ lɔ, wëi kɔɔr thïn, ku acï la tën. Na lec yen jäl, ke dhiil ë luɔi, na yɛn ala piɔ̈u yum. Wunde ku cie bɛ jäl, ku cï wunde cï door, akuande kë cï bɛ̈n. Yöŋ na de kë bä maan cï Nhialic man ë cakë, ë këde ta, ku acï lööm. Yöŋ na de kë bɛ̈ɛ̈r bɛ maan thïn. Ku yen acï kuöc beec nhial, bï bɛ Juba ëtɛ̈ɛ̈n, ka nyɔl ba yen, mak aman, ɛn tɔ̈ ke bec. Ku na cï tɛ̈k ɣön ke wëi, en ke wëi bɛ̈i. Aye bɛ̈i në, aye bɛ̈i në. Ku cie dhal, ku cie jäl ala piɔ̈u yum ë kënë. Ee yen ka wɔ tɔ̈ wɔ wen pan, ca thɔny kënë, yen ke cɔ̈k Ayɔt, aca bɛ lööm, ke ni Acäŋ Gäi. Akuɔl. Ayɔt. Ë wën wään mäth ke lööm ë. Man ë löth maŋök ke nyic apiɛth. Akɔc juëc cï kuc ku yen ka cieŋ wɔ baai, wɔ man wɔ du cɔl ë wëi. A wɔ ka cï bɛ̈n kë. Wɔ ke bɔ̈ rin ka thɔny, wɔ ke bɔ̈ rin ka kuɔl, ku wɔ kɔc baai yen. Man, na ye wɔ la piɔ̈u yum de kën, kë cï mɛnh looi, ë miɛt piɔ̈u raan ëbɛ̈n, na cie nak raan nɔŋ këden de wëi thïn, mak acï meth cou, wɔ tɔ̈ lɛi. Kënë acïn wël cï, wïc ciëk bï lɔ, ba ye bï jam rin ke Bɛ̈nydït. We cä ke muɔ̈ɔ̈th we wut kooc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, acïn këdït ba lueel. Ɣɛn ë cɔl Agäu Kuai, Kuai Naai. Aman ë nyan Awël. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kë yen cïn këdït ba lueel, jam acï bï thök. Ku we lɛc keek, we mïth ke Makuac, bï we këdiɛ̈n la piŋ. Ke ka lec tɔŋ wek, ke cï we babaduɔ̈n, ke cï we bɛ̈ɛ̈i. Nyan Kɛ̈i ku lɔn len ë gam Munduri, a wek aa ke len ke ye gam. Ee luel Makuac anɔŋ kɔc thiiken cï ke dhiëëth, ku kɔc cï ke dhiëëth ke ka ya riɛɛr raan. Aa kë lɔn le wën thiin cɔl na ë le gam, ku bï ku luel ka ca gam tɔŋ kɔc ka nya tɔŋ Makuany jɔk adï. Go nhiaar kɔckuɔ, acïn raan nɔŋ kë cï bï maan, bï luel ka cï na cï tïŋ, acï na tïŋ aɣet man, athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï na cï tïŋ aɣet man. Kë cie na ye tïŋ aɣet man, ee kë cït kë cä looi cï we babaduɔ̈n cï we bɛ̈ɛ̈i kuanden yic. Yen ke kɔn yen ë luel ka cï na ye tïŋ ë wɛ̈tduɔ̈n kënë. We wut kooc, yen, nyan Kɛ̈idiɛ̈n aye cɔl Aman. Aluɛl kë nhiɛɛr yin cï kɔc aa lɔ thɛl wei kuat tic aye ke nyaai, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen aye cɔl Aman jö rin ka luɛɛlkë, aa rin ke dugëm. Ee dhiɔmduön ka cie jäl riɛɛt ka ye cɔl Aluɛɛl tiŋde nɔn gam en. Yen ka nyiën piɛnhde, yen ka ye lueel, yen ka ye nyande jäl riɛɛt ka Aluɛɛl, ku na lɔɔr ba lɔŋda, ku lɔ lueel ku deŋ Aluɛɛl ka cïn raan nyuth ë yï. Ku na lueel ku deŋ Aman jök, pan nɛ̈r yï deŋ Aman jök, ɣok anyuth. Acuc cɔl Aluɛɛl wac wɔ thok riëth rin ka Aluɛɛl. Aye cɔl Aman, Aman ke kuɔnda. Yen ke tiŋ naai, nɔn yäk piŋ aba lɔŋ kɔ̈k naai. Ee tiŋ ke dhiëth en, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aman ke dhiëth en, Aman ayuk lueel ka bï dhiac ke dhiëth. Ago ya lueel aba lɔŋ Aman, cï man a lɔ rɔt dït man ka lueel ba lɔŋ kɔ̈k Aman kok anyuth yï. Man Aman anɔŋ kë bï kuɔny week, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anɔŋ kë bï kuɔny week cï Nhialic ë cɔɔr tɔ̈, cï man tɔ̈ en kënë ka thii kek. Ku ka ŋääth ke wɔ bï dhiac ke wɔ räm, wɔ kuc röt wan week. Ee nyiny yï kuan thɛɛr ke yen ë lueel aka kɔɔr ŋadï, Go lueel aka cï na tïŋ, ku kɔc aa kën jäl nyuc. Nyan ë le gam ɣɔn moro, ku ka jël tëk ya ke jël baai käc yic ë run, run riääk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku bä man guöp pial ku pialkï gup, ke we bï dhiɛl we räm ɣɛn wɔɔk. Ku ka piɛth buk jäl röm ë këpiɛth wɔ cï be röm ë kërac, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ëmɛn ka piɛth ku abuk ke läŋ Nhialic, bï Nhialic ke cɔɔc juëc röt bï tɔ̈ tueŋ, ku buk dhiɛl wɔ nyic röt ë këpiɛth. Yïn bɛ̈ny wäl athiuun ca leec, ca mony nyan kɛ̈c ca bɛ̈i, acï ba bï röm kɛn wɔɔk, ca bɛ̈i Juba bï cïn jam wën mïth ke wään ŋuur. Yen ke caŋduön wek kɔc dït ke juɔ̈r koc, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc cï guiir ëköölë, kë cï kɔc man nïïm ë ke cɔl duɔ̈r piɔ̈u yen ke kuat ëbɛ̈n, gɔl nɛ̈rken ke Makuac, nyïïr akäcken, ku acï Makuac ke bɛ dhiëth, yen ke ke man nïïm ëköölë. Ɣɛn an ye cɔl Ajaŋ Thiɔ̈ŋ Ajak, an muɔny Ŋakuei, an raan kɔ̈u kuat. Atïŋ raan ë Ajaŋ Thiɔ̈ŋ acɔl ë rin ke kuat, lakin a rin ke kuɛɛr ka ca jam, atï awäi cɔl Thiɔ̈ŋ Ajak, ku bɛ̈n ku cie wun Ajak. So, yen ŋa jäl Ajaŋ Thiɔ̈ŋ Ajak. Wɔk ake thiak amer Makuac. Aya, raan dï cï bɛ̈n bï jam, nyin jam ɛn thïn, nyin Mawël Thiɔ̈ŋ. Ke Mawël Thiɔ̈ŋ, ë kë wä loi rɔt cïn ë moc cin. Acï lueel ë yök ë wut ë koc ka we cak ë muɔ̈th, ku ɛn tɔ̈ ɣɔn week. So, yen ke wɛ̈ɛ̈r ë Mawël Thiɔ̈ŋ kënë. Na lɔ ku jamic, ke ka thiëëk nɔŋ raan aa rou. Ë kööl dhiëth raan, ë kɔc kuur nïïm. Ë kööl thou en, ë kɔc kuur nïïm cie manë. Ë kakë aa piɛth ënɔŋ raan. Ɣɔn dhiëth Makuac, go kɔc ke nïïm kuur ë dhiënhde. Ku thiëc ë mɛnh ŋö, go luel ake dhuk, ku ciëër. Na yen kë cï bɛ jäl, ken ke kë cï kɔc bɛ kuur nïïm. Yen kë bï ë duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ku ka wɔk aa dut ke piɔ̈ɔ̈th, wɔ yï kɔc amer, ca amer thiaakë. Mïth ke Makuac, acïn kë ba lɛ̈k keek, ke kë bï wën ba jau cieŋden yic, acän bï dhiac kë lök looi, acän Makuac acït cï dac cɔɔr. Ku cɔɔr acïn ka ken ye ke lɔ kɔɔr. Mana, raan cɔl Deŋ Makuac, kënë tiŋden ë cɔl Abiëëi Piɔp, kek aake muk babaden. Cï man ye cïn ë luel aka piɛth gup. Man piɛth ke gup akek aake muk ken. So, ë nhiëër wën tɔ̈ në ke yiic bï ke tiŋ babaden thiaak, ku mukkï, aa luel aka dhiac. Aa luel amuɔ̈k thïn, ke we mïth ke Makuac. Abiëëi Piɔŋ riääk aba leec acän, diäär cï a lɔ Amerika, kek aa lɔ abäny, ku ka ye kɔc riɔ̈ɔ̈k. Tiŋde cï nɔm la wël kuat, bï lueel monyde bï kuat cie kony, acïn kony kuanden yic manë. Ku Deŋ Makuac aa piŋ kë nɔŋ ka juëc kueny kë, mana Abiëëi Piɔk anɔŋ kënë. So yïn Abiëëi Piɔk, yïn ca leec nïn tɔ̈ ya. Man cï röördun jälë, we bï dhiac ke we muk mïthke, cï man wën thɛɛr wën yen ë muk wek keek, we ca keek leec. We ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wä kën we nïïm tuɔ̈m wan mony col Abolic, we mony col Yär tɔ̈ wɔ. Makuac ë rɔt jɔt ëtï, ku bï Kakumba ku lueel yïn gäi riääk, nyan wän muth ë kathiɛɛu wëndiɛ̈. Go gäi lueel ka piɛth, ku an tɔ̈ Bor, të wäär kën pïïr guɔ thaac. Ë miöör ke bɛ̈ɛ̈i biɔl ke acueer ke rou. Na jɔl thok bï lɛ̈k, akë luɛl ake gɛm, ë gäm ke raan, can nyan dït ë cï jäl. Go yɔ̈ɔ̈k aye, go ciɛm piɔ̈k ba yen jam bï nya gam kɔc tɔ̈ Amerika. Yakë nya cï gɛm, guɔ ka ca lɛ̈k we, ë nyan diɛ̈ acie nyanduɔ̈n. Can nya yïn raan yen bï tiam ya, ku ke dhïth, ka nɔŋ dhïth ke lä. Man wɔ kën wɔ thok tuɔ̈m wan Makuac, wɔ kën wɔ thok tuɔ̈m wɔ Deŋ Makuac, wan kën wɔ thok tuɔ̈m wɔ mony col Abolic. Wan cï piɔ̈u miɛr wäär cïn ë thiaak. Na röör wäär ku wɔ jäl ba la rɔ̈m tɛ̈n mïth, ka cie jam ke rou, wën cɔl Anyaar ku wën cɔl Riääk, ku kë rany yen, goku jäl la rɔ̈m Mithir wan ye. Yɔ lueel mïth acie jam, yen baba, ŋuan ku ye mɛnh thok guɔ ka bï jam, acïn kë ca kual. Ku acie yïn ë löm kek yï tök ke Nhialic ke yïn ke yï. Wala kan cɔl Anyaar, Anyaar, ka lueel Anyaar, abɛ̈i ka thal ka naŋ pïu, ka bï le bɛ̈i. Guɔ yïn cï rɔt looi ca gam löŋ wen ke jam kën. Ë? Anyaar, bɛ̈i ka thal ka naŋ pïu, bɛ̈i ka thal ka naŋ pïu. Ma na nyaar aluel acï rɔt wel, cï be tɔ̈ të wäär. Ka wäär cie jam kënë riääk. Kɛn tïŋ wëya. Kë bï wɔ ye këpiɛth ŋö na de kë konyku. Atɔ̈ ma bï raan bɛ̈n ya ke wun abiëi piɔ̈k. Ku ɛn nyi anyaar të dïl awai nyi cɛɛn ku tën akuca. Man kë bï bɛ̈n ka, ë ba bï nyic. Kë cɔl thou ɣɔn ciɛn Nhialic piny akën thou akën jai. Ë paan kɔɔr riääk tään thïn, ë nyin jäl, aliɛɛr ke kɔn athou run wäär Karthum. Na wäär ba la mïthiër ke lei ben nyin la jäl. Wɛ̈t ke nyan kɛ̈i kedhie wɛ̈t ke biɔn, ë gɔl rɔt deŋ, awäär ka tëm ë ba mɛr wei, yen ke cɔk wën aduɛny, cɔl aliɛɛr ke rëëk, ë jäl. Man ë thou wek ke thɛɛr, ku Nhialic ee ku leec ëkööl ë riääk ku kööl ë looi. Man aca bï cal ë bɛ̈i, ya ka bï ya bï thiɔ̈m atök. Ayan Jɔŋ Deŋ Ayool, man we ca leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn ka juëc ba ke lueel kan ya kuɔl. Kë luɛɛl ë Nhialic ba cɔɔl. Nhialic ë tɛ̈ɛ̈u akɛn ë luɔ̈u Makuac, ku jɔr Makuac ë kööl. Yen ka ba cɔɔl ë Nhialic. Kë yan ë cɔɔl, kam de Deŋ Makuac, ku kam de Biöör Akuɔl, nɔŋ kë cï luɔi dhou yic thon Makuac, pan America. Na pïïrkä, ke kɔc rɛɛc ke Makuac kääc ë jäl. Kɔc cï ke cak ë tiɛŋ yic, ë pïïr ke ke kɔc kuc, ë ŋɛk ŋɛk kɔ̈u, wek ke kɔ̈kkä, ë ka lë dït tɔ̈u, ke ye kɔn ë Deŋ Makuac, ë Deŋ thii, ë ka lë bï yɛn ya. Kë tiŋdɛn ë yen ë rin ɣööc ë rin ke ka luɛl abɛ la yum në wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔ kuat, ka yuku cɔɔl wuya. Piɔ̈n aa luɛɛl, ku tɔ̈ mïth, ke ke nɔŋ nïïm löŋ, ke paan Makuac acï riääk. Muŋ cä luɛɛl, cïn Makuany Jɔk muŋ, në bï cik kedhia, ku lööny dhöl ke yen, në rin ke Deŋde, abï bɛ̈ɛ̈i baai. Yïn cuɔ̈r kɔc yïn ca leec. Luɔ̈ɔ̈r cï Akur Kuɔl, cïn Makuany Jɔk loor. Luɔ̈ɔ̈r cï Wäl Athiu, cïn Makuany Jɔk loor. Mɛnhkɛ̈i rɔt looi cï këm wut ëbɛ̈n, wunden ë piɔ̈u dhiau në yen, ku ke looi. Cï mïth ka bol ë nyɔk acï kɔ̈r pinyde. Yen wek ke kɔc ke Nhialic ë cak piny ke lɔ ke lɔ në kɔc dïïr ku leer ke dɔ̈ŋ ë mïth. Wɔ bï lɔ wuya ku mïthkuɔ abï döŋ, abï röt aa piŋ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo wut Yuɔr Koc, ku ye paan Bor ëbɛ̈n, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Jam abï kuur, jamdï abï kuur, rin cie ka nhiakë. An, ka cɔl Ayuen Anyin Dhol, ke ka ye rin cie. Ë nyandï në Dhol, ku Anyin Dhol. Nyiɛth ka dït, jɔl nyandï lɔ ke ya cuëëk ke kɔ̈u. Yen ke dhïn den ë dhïth ke, yen ke ye mïth ka ŋɛn nhial, ku ye ke mïth ke dhol ë dhiu, rin ke Bɛ̈nydït. Aba jam ke kööl, ë kööl de riɛr piɔ̈u. Man yen kööl de riɛr piɔ̈u, ke woi kɔc nyandï në Dhol, ku yak kɔc Deŋ Anyaar, ku yak wut Koc në yithku, ke kööl de riɛr piɔ̈u, kënë kööl de jam arëtic bï bɛ̈n ciëën. Ku na ye kööl de riɛr piɔ̈u, ke ɛn jam alë. Alɔŋ raan ë jam apiɛth, kënë Deŋ dïït ë Makuac Deŋ tɔ̈ Amerika ke jam kënë yen apiɛth, acan abuk bɛ̈n miäk, bɛ̈n paan ë Makuac, bɛ̈n ë jäl bï tääŋ kɔc ke Deŋ Anyaar yith ku mïth ke ka bol ë nyɔk, ke bï tɔ̈ thïn ka thɔny riääk bï tɔ̈. Bï Deŋ dïït ë Makuac tɔ̈, acan bï mat kënë Deŋ thii ku mamade. Ka thɔny bï dhiel tɔ̈, acan miäk bɛ̈n ë paan athɔny, bɛ̈n ë guɛ̈ɛ̈ric. Ë ya lueel ba thɔny bï tɔ̈. Acan alok akuɔ lueel miäk ke wɔ ye kuan, cï dhiëëth, wɔ në Deŋ Anyaar, ke wɔ bï ka ke kuɔ lueel, ku nyic ë kueer ke laŋ kɔc cuk ke lɛ̈k keek, rin ke Bɛ̈nydït. Fa kënë akaar ba than aya. Alëu rɔt ku lɔŋ raan ë jam apiɛth, ye deŋ piŋ, bï piŋ thok, ku ya thɔny piŋ. Ke le keek aka thök ke nïn ke nhiac cï ke lueel ake pɛɛi 5, cien thok riëëu ë deŋ ku lueel ke pɛɛi de 5, ku bï tɔ̈ ya cï lueel cien ë lueel ë Nhialic piɔ̈u, ke bï dhil bɛ̈n. Acïn kë bï dïït bï lueel wek kɔc ke paan ë Makuac läŋ deŋ thii. Ca leec bɛ̈ny cïn wuur bɛ̈i. Ku ba ye ka wuur aca piŋ alec, lec arëët yic ka cï ke looi. Ɣɔn ye wuur ɣɔn yen yïr arëët yic, ke wɔ ŋoot ke wɔ ye röt thii teer wɔ ye dhuɔɔi, ku ŋen ke la kuaath bï ya ɣɛn ke Makuanydït. Abï dhuk bei ka luel dhuk ku luel an ke Makuanydït. Mïrïïr ake ye mɛɛk kɔ̈th. Alɛ ku yuɛ̈r kɔc ku lɔ dhuk ku yuëër raan ka jɔl tuk Makuanydït ë raan yuëër. Ë kuur aliir, kaka acï wuɔ̈tduɔ̈n ke looi. Ke man thiöökë, cïn wuɔ̈tduɔ̈n cï lɔ piny, akɔɔr ba ŋadï piɛth, ba dɔm thok. Abil piɛth akɔɔr ba dɔm thok, bï abil bï kɔ̈u cie tuɛɛny. Rin ke Bɛ̈nydït. Ba abil bï kɔ̈u cie tuɛɛny. Yen ke ke yen lɛ̈k yïn deŋ thii. Acan ë runë ë mïth muɔ̈ɔ̈r. Mïth juëc acï tɔ̈ kenë wɔɔk ëmanë. Gut mïth kɔ̈k kuɔc ë tënë yï ke piŋ acï tɔ̈ kenë wɔɔk en ë baai yic aya. Ajäl ke mïth. Gut ë ɣɔn wäär tɔ̈ wek ke ajäl. Ku man cï ke jäl anhïïm aa rin ke wurken, ariäk rin ke wurken. Mïth ke wac, we thaan keek të cï we döŋ wën wolënduɔ̈n ku märkuɔ̈n, mat wecin ku duɔ̈kkë lɔn ë cäär nɔm. Duɔ̈kkë lɔn ë cäär nɔm, cäär nɔm ariäk kɔc ë ruönkë, ku cäär nɔm ariäk rin ke kɔc. Rin piɛth ka ye cam, ku rin piɛth keek aa yen ke nyic. An kääc ëmën ke an piɛth arëtic, en ee wut kony nɔm. Acan ke an piath arëtic, raan ë cɔl Makuac kun ë cï thuëët de wut kony nɔm, ë të ye lueel ku lueel ke wën ë nyan ë kɔc pial yiic. Ku raan piɛth cï rɔt nyiɛɛi looi en ka ye tɛɛr. Ya ke cɛlda, awɔɔk aake cal en, cï man nhiaak kɛc acäŋ gäi en, acäŋ gäi akääc anhiaak, ke mit piɔ̈u, wën ë nyan kënë, ë wun tɔ̈u apiɛth. Yen ke cöök diɛ̈m ber piɔ̈u bɛ miɛɛr. Kuan de din ë dhöl. Ai, de dhöl ë dhiiu, ë rin ke dhöl ë dhiiu, acï ke jar nhial, rin ke Bɛ̈nydït. Man ee kënë yen ke yen thɔ̈n week, acïn këdïït ba lueel, aya lɛɛc, yen ke ba bï yiɛ̈n week. Ku pɛ̈ikë, abuk ke tiit rin ke Bɛ̈nydït. Ë buk lɔ̈ŋ ba gup pial. Ke yïn cï thiaak ke yïn tɔ̈ Mundiri, ku tɔ̈ ku roŋdɛn dhiɛc wɔ wac en ke kakï kuɔnkë. Guɔ lel ajal wën ë wac aye thok thiip ka thiike, ku en ka cï jäl athiike. Nyïïr ke run cï bï yɔɔt wei. Awär apiɛŋ wek ke we tɔ̈ apiɛth ayï kë cï bɛ̈n aba yï bï ŋën yen, ka lɛɛc kenë yï. Nhialic abï ca tɔ̈. Nhialic abï ca tɔ̈ rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke ke diɛ̈ kënë. Puun kuɔn aca ke lööm wäär ke dhiak ala dhuk ɣɔn kuɔn miäk, ke we bany guɔ̈p. Ke leec, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Ba leec Juɔ̈r Kony wɔ ku Juɔ̈r Bor rin ke Bɛ̈nydït. Kööl wäär aköl we baai. Wäär aköl jiël kur aa lir nyin. Wɔ cï piny bï lɔ kɔɔr, ciën kɔn daai. Jɔku lɔ pan cɔl kɔn daai, buk piny lɔ them. Ku jɔku lɔ piny, jal rïïr tiɔp nɔm ë läät, jal piny cɔk wei. Ɣɛn wala jiël en thök en, en cï lɔ dhɛi. Bɛ̈nde, kën ba bɛ̈n. Ajal a bɛ̈n kën jal ɛn kum. Lɔ piɔ̈u yum. Nɔŋ yï wala thök, ku akur Kuɔl Mayola. Akur Kuɔl, run ë Kuɔl Mayola, goku jɔ cɔk Maburic, wan ë daai dït ë cɔl ë yɔŋ ke ye köönë. Ku Mabur ayen cam ë mïth, ku Kuɔl Mayola bɛ tɔ̈ riëëc. Ɣɛn wala Kuɔl jël wɔ kääk piny ke cath peei. Wɔ cï bï la tɛ̈c tëpiɛth, ku jɔku cuk la kuɛth, buk kɔc wën jäl wuɔ̈ɔ̈r kuɛth. Kɔc wën tïp wɔ nyin, athiëëk kënë ciɛk ke jɔ rëëtic. Yen yïn akur Kuɔl, cak Nhialic, cie ye pɛ̈n kɔc. Yïn tɔ̈ wën ë wɔɔk, yïn tɔ̈ wën Nhialic. ke ba kuny kɔc ku kony paan ë Deŋ Anyaar, lɛc ɛn yïn wën monydu, wën duk kunydu, we bï Nhialic ke ŋɔ̈ɔ̈r ba tɔ̈ ke we lääu ku kuandu ëbɛ̈n, paandu ëtï rin ke Bɛ̈nydït. Tiŋ ë Deŋ ë cɔl Abiëi, yïn Abiëi dië, ba ye niöp wäär aköölë, paan ë Makuac Aluɛɛl, ë ciɛ̈r ke niɔp wen ke thiɔ̈k ke yï. Paan Ayor ka jɔl a kër niöp. Yïn cï naŋ abɛɛr ke rou Ayor cak ciɛ̈t ke pïïr, Ayor acïn baai. Mɛnh thoŋ abï jäl, abï luk. Aŋin wulën guöm ɛn ka cït ke cie cam, ë ka col cam keek. Aluɛɛl man cï ba bäri, kɔ̈k ka ke yïn ya Abiëi, kuën ke cökdu yïn Deŋ. Bï raan kɔ̈u naŋ kɔ̈kkë, yïn Abiëi, bï pan ë diën ë dhöl bï naŋ kɔ̈kkë. Ke bï wɔ ken, ba ka kuɔn ba ke piŋ, ɛn raan ë cɔl Pancol Many Aduɔr Anyaar, ɛn wurɔ̈ɔ̈du. Aye dhith yic wɔ ke dhith ke tök, wën Makuac. Ka we nɛ̈ɛ̈m mɔc cäŋ Deŋ ë ke dhith ɛn, wën dhith Aliel Luɛth, wën dhith Makuac, wɔ ke dhith kek aya, akäu tök. Abu thiën de rɛɛc, bï wɔ jäl tɛ̈m thok ca, kek aa ruɔ̈n kɔ̈k kä. Jabï lueel akaŋ ka ke cï ke luɔi la ɣɔn. Yen ke yen, yïn Aluɛɛl, we mïth ke jɔk adiu, ke bï acie ke lueel, ë duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ë bï luɛk aye puɔ̈l cï thou, cïn kë lëk ku we. Ku yïn Aluɛɛl, yïn bï dhiɛl yïn dhuk paan wäär, yïn bï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r, kɔ̈kku ka muk keek, Deŋ Ayöt abï yïn aa piŋ, Anyar Ayol abï yïn aa piŋ. Yïn paan Abul Nyɔk, wala piɔ̈th yum, yïn mony col, baai ka acaŋ niöp, kërɛɛc kuka, wäär aköl, liu yïn, awɔth ya ŋɔ̈ɔ̈r ɛn ë thɔny, ku luel Deŋ, Deŋ thiinë ë thɔny. Mɔ̈u wecin thïn yïn Deŋ, ku yïn thɔny, yen ke ya baai kënë. Yen ke cök ë ciɛŋ kɔ̈u Anyaar akën ba jäl we kɔ̈th. Yen ke cök ë nyɔŋ Anyaar, we dut ke piɔ̈th ba tɔ̈ rin ke Nhialic. Makuany jɔk adiu, akën wɔ bïny de piŋ. Ɛn Awan Majök, ɛn kën bïny de piŋ. Ë Madhor Nyɔk ë jam Makuac, nyin jäl, guɔ lueel ayïdë, guɔ lueel ka kuɔ̈i, guɔ lueel ke ca piŋ wäär, alueel anyin nɔn yen piɛth ë taŋ en, alueel acï jäl nyin tök ɣɔn gutë, ku dɔm nyin tök. Go acoor, ë bɛ̈n ku kur wɔ nïïm, ku lueel kɔc abï löm cï raan dɛ̈ ben cɔɔr. Nhiaar ɛn en, Makuac, Deŋ Anyaar, Deŋ Alɛɛc Jur ë Deŋ tök, Deŋ Aluɛɛl ë Deŋ tök. Wak ake röt yöu ai kɔc tök baai ënë. Na jiël ë Makuany jɔk, ke yan jam Adhor Nyɔk athel ɛn, ba la piŋda, yeŋö näk keek? Deŋ aye cɔl Deŋ Ayöt, athɔny, ë thiaak ɣɔn, kööl yï Makuac, yen Mayɔm Niɔp guai, ka ca thɔny thiaak, ku wai dhuɔ̈k. Anyiɛɛn Makuac. Ɛn ye piɔ̈u Makuac akën kuöc thou. Nyan Adöl, nyan töŋ Adöl ë bɛ̈i, go bɛ̈n ku jiël, go nyan ba bɛ̈i, awɔk athiaak en. Ë nyan ë cɔl Aluɛɛl tïŋ. Awɔk athiaak en ë Moro, wek ke liu thïn. Ë kënë, yïn Majɔk köör. Ku ca Makuac bɛ̈i. Kɛn cï piɔ̈u miɛt. Wäl ke Majɔk köör. Ku ca Makuac bɛ̈i, an cï piɔ̈u miɛt, ku ɛn Michael Awan Majök ka nhiaar yï ŋadï ke lueel, ë rien a la jäl. Ɛn ka Awan Majök jɔ roor, ku ɛn ë cɔɔr, Makuac ë yök ɛn, ɛn cï cɔɔr wun thɛɛr, ku jɔ gur nyin, go jäl a cöör kɔ̈k ka yool. Man cï cɔɔr röt jäl arac. Wan ë yen. Apiɛth ë cɔɔr cï jäl, ë cɔɔr ë piɛth jäl, ë piɛth cɔɔr. Ku ɛn ë go cɔɔr ke ɛn dhïth, rin Kërtho Bɛ̈nydït. Aca. Ka Deŋ Anyaar, ke jɔl Aŋut Ayol ëbɛ̈n, Jɔl a kään, man cï kɔc kɔ̈k ke duut piɔ̈ɔ̈th, ke duut acuɛɛi. Jɔl a kamaan kuɔn cï bɛ̈n ë wɔ yiic. Wek ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ka raan cɔl Makuany Jɔk Adït, cï nyin määr, ke thaar, ke jɔ ke en cï ke dhiit, ke aa luel ke ka kën thou, ke ka pïïr. Na wënden cɔl Deŋ, Makuany Jɔk Adït akën thou, ɛn ke cɔ̈ɔ̈kde. Tiŋ thiin cï ba thiaak, ee jënë ni ke dhuɔ̈k ë tiŋ dïïtë, man ë Deŋ thii. Aya luel Makuac akën thou, ku na cï thou, aye mïth bï röt kuɔ̈l looi bï nyin wäär Makuac, bï ciël lëu, ke yen ka ben e luel ake thou. Ku ka ya dhil ŋɔ̈ɔ̈th, ë tɔ̈ kenë mïth ke nyaande Makuany Jɔk, ë tɔ̈ kenë mïth ke wënde, ke go mïth ke wënde go kual. Aya na ŋɔ̈ɔ̈th Makuany Jɔk Adït akën thou. Ke ye luel alë, ya raan, ku cï dhïnde dhiith, ku lök rɔt kuɔ̈l looi, ke ka ca piɔ̈ɔ̈th dhiau. Kënë ë kë tɔ̈ wek kɔckuɔ, man ë yïn Deŋ Makuac, yïn lɔ ba ë paande wut anyaar, ë kɔc Deŋ anyaar, ë anyaar ba dhil lëu. Ka wäär ye Makuac cï looi wäär ë Juɔ̈r Koc, ë Juɔ̈r Koc aye peec nyin. Aya luel ka bak lëu ke kakä, ke bïn paan Deŋ anyaar, bïn kan peec nyin. Agut ben bï jäl a Juɔ̈r Koc, aya luel apäl wuur, ku dhuɔ̈r aceŋ wäär ye wuur yen baai tɔ̈ ëbɛ̈n, kënë en ke kë ca lɛ̈k yïn, ku ka cïn këdït ba lueel, can ke ye cɔl raan cï riääk në thaa, acïn kë piɛth ye piŋ, ee jäl bï piŋ miäk, në thaa cen piɔ̈u koth, kënë en ke ba lɛ̈k week, wek mïth ka Amerika. Ee ke cɔl duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, wek ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An raan jam en, ë raan cɔl Col Deŋ Jɔk. Kë ya kɔɔr ba lueel kɛn ye Mawut, ë lɛi ke ya kɔɔr ba gam, ku lɛi ë ca gam ë tiɔm nɔm wäär, ku ka dhiɛc ke baar bëëric, wäär tɔ̈u wɔ tiɔm nɔm tɔ̈u wɔ raany, ɛn ë cï kony tɔ̈ Madiŋ. Kony tɔ̈ Bor ënë, ë ca leec arëët. Ɛn ë cï mïth ke Makuac dhïn ë dhiëth en kë, aake ca ke leec. Adhiɛc ke lɛc kek agut ëmën, ë bä ya tɔ̈u aya. Kë ya kɔɔr ba thɔ̈n wek, Makuac ee kën dhiɔp. Makuac ee kën dhiɔp, Makuac ee riɛl. Aka ye bï dhiɛc ke dhïth mïth ke ke de dhïth ke ka gut ben ruɔ̈n kɔ̈k tääu. But ayuku jäl nhiaar wulë, aca dhïth cï man tɔ̈ mïth ke Makuac. Man tɔ̈ mïth Makuac na ŋen kë lëukï. Ku tïŋ cän ë mɛɛn cän ë tïŋ yen ka cuk a Makuac kënë ëlä. Ë Makuac kënë. Aka ye të wäär yen yuïr ka luɛɛl ka ber yuïr cï wun. Ë yɛn jam ku luɛɛl ë Makuac acï dhïïr wäär arëët. Acï dhïïr wäär arëët. Të ben ë jäl dhiëëu arëët, ala mïth ke bï jäl ba pecel. Ke yen ke të ben ë dhiëëu, but anyiɛɛi acï ber a pecel. Yen ke cï Deŋdït acï gɔl, kënë wɛ̈ɛ̈t ke man, acï gɔl aka Makuac acï jɔt ë Nairobi leerkï Khartoum. Ku berkï la bɛ̈i Khartoum, bïkï Juba, ku berkï jɔt ë Juba leerkï Kenya. Ku berkï la dhuɔ̈k wäär cï na ŋadï ë thanduk, ake bɛ̈n ë konyden yic. Akë wäär ye lueel Makuanydït, ku lueel ka thiëk ɛn ë Juba, ke ɛn tëëk piny aba la tuɔl koc. Akën ku gam bï tɔ̈u ë Juba aya, wɔ cïr piɔ̈ɔ̈th Makuac. Acuk dhiël ayen ke cɔk wɔk bɔ̈ wɔ ye Mawut ka naŋ paandiɛ̈n tɔ̈ Madiŋ. Cïn paandiɛ̈n tɔ̈. Ee nyiɛɛi Makuac. Makuac ee koc luɔ̈i. Makuac ë yï wɔ tuk këpiɛth ye looi. Makuac ë wɔ juaar device. Makuac ee raan dïït de naŋ history. Cïmën wën cï en e nyooth ku lueel aka naŋ aplam thii ken ye ke nyuɔɔth wäär Khartoum, Makuac ku cï piööc ye jiël yetde. En ka raan kën piööny ka lɔ ka naŋ aplam ken ye ke nyuɔɔth. Man aa raan cït kë cï piööc, nɔm de nɔm cï piööc. Ke raan cï nɔm piööc, aye cï jɔu, aka thou cï man wäär thou en, en ke cï wɔ röt bï kälë puɔ̈k gut buk bɛ̈n wɔ yï Mawut buk Makuac buk bï kɔn tiɛŋ piny. Ku bɛ̈i ku ŋɛ̈ɛ̈n luɔɔr cï konyden ë loor aya, guɔ piɔ̈u bä miɛɛr. Ɛn ë jam ku luɛl muɔ̈ɔ̈k thïn wä ya we wut kɔc, athiɛɛi Nhialic pïïr, ɛn Mawun Yuɔ̈ɔ̈t Aliɛɛr. Rin cän ke raan ë cɔl Yɔm Kuɔl Kɔriɛm Leek. Ee yen wek kɔckuɔ, wɔ wɔ cïn ka juëc buk ke lueel, acän wɔ wɔ kɔc ke riääk. Na yuk kɔc ke riääk, ke thon raan ë cɔl Makuany Jɔk Adiu, ee thon lëu bï wɔ piɔ̈ɔ̈th dhiau ke wɔ ye kɔc ke paan Bor wadhia, ku wɔ lëu buk piɔ̈ɔ̈th dhiau ke wɔ ye kuɔi. Ana lëk ke ka ye wɔ ka jiëm keek kɔc cï guiir, bï wɔ yiɛ̈n duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Acän Makuac wäär, ee tɔ̈ ke ye raan dïït paan Bor, aka naŋ thuraatken nyiic ke thïn, ë ka piɛthken ye ke käär, ka ka ye ke lueel, ku ka naŋ ka piɛth ke ke wɔ ye kuɔi, anɔŋ ka piɛthken ye ke lɛ̈k wɔɔk, ku ka naŋ ka juëcken ye ke looi cï man wäär yen ke të diɛɛr apiɛth, ta diɛɛr yï wɔ ke diɛɛr ke wɔ ye diäär ke kuɔi, aye diɛɛr ke Makuany Jɔk Adiu. Man thiɔ̈k wäär cïn jäl, acï raan ëbɛ̈n nyic, man adekë raan ë cɔl Makuany Jɔk, ye nyin jäl ëköölë. Man ë kënë yen ka an en lueel awɔɔk, wɔ tɔ̈ dhïn piɔ̈u yic, wɔ ka jiëm keek. Ku we mïth ke Makuany Jɔk, tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n aɣeer, we we cä ke lec acän yic thiɛɛc cä looi, cä babaduɔ̈n cä bɛ̈i, të jiël en thïn ɣɔn, të dhïth en thïn, ku jiël en thïn, abï lɔ ë piny kuiic, ku jɔl a jäl, ku lɔ bɛ̈i yïn deŋ, ala ba bɛ̈i en, ayï wɔɔk kïn leec, acän cä yic thiɛɛc, cä luɔ̈i wuur, acïn raan ye rou piny nɔm. Thou ee kë thɛɛr, ee kë bɛ̈n, ku ee kë raan ëbɛ̈n, lakin yïn raandu ayï ruai. Na ca babadu ruai, aca bɛ̈i paan Bor, abuk raaŋde luiit të cie man wäär, ke kënë aca nï leec. Yïn tiŋ thiin Makuac, kë kaar ba lɛ̈k yïn kë. Makuac wäär, ee tɔ̈ ke ye raan dïït ë paan Bor ëbɛ̈n, ku ye raan dïït juɔ̈r kɔc, ku ye raan dïït kuɔi. Ka ke ye ke looi, akɔɔr ba ke thiëëc, yeŋö ye Makuac yen aa raan piɛth, ku ba lööny thïn kakë, ba ke luɔi. Yïn ke döŋ man thiöök, ke yïn ye nyin Makuac. Ke yïn ye tiŋ cï kɔn döŋ Bor en, ku tɔ̈ athɔny ëtï. Athɔny abï londe abï luɔɔc ke yen tiŋ dïït Makuac, kenë mïthke, cï man cï Deŋ cï londe luɔɔi. Ku yïn, yïn bï londu aba luɔɔi, wën ee wën thiindun wäär cɔl Jɔk Adiu cï bɛ̈n kenë yïn en ë kuat yic. Man yïn Jɔk Adiu, babadu ka, ee ye raan nyic paan kuɔc ëbɛ̈n, akɔɔr ba babadu, ba jäl dhiɛc, ba jäl dhiɛc ke looi yïn yic thiɛɛrden wäär ye luɔi. Ee kënë yen ke jamdiɛ̈ kënë, we diäär ke paan Bor ka we diäär ke paan kuɔc, raan wäär yï we dïnde ke ye cɔl Kuur Aliir Juba, yen ke köölden ë karamade ëköölë. Man aba jäl nyic, ë raan dïït ë jäl ëköölë, man we kɔc paan Bor, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jamdiɛ̈ abï kɔc tɛ̈ rin ke Bɛ̈nydït. Aman Makuac wäär tɔ̈ nɔŋ këden ye rɔt yöök thaade, ku raan ë muk kɔc ë Deŋ Makuac, ku raan cak tɔ̈ cï mänh Makuac ë raan niɔp acïn kë tɔ̈ ke ye. Ku thuɔɔu ka käŋ ee ke bï lɔ̈k liääp, anɔŋ kë lök daak ka wäär yiic, ke yen ke thou ka ke yï lɔ̈k rëër. We cä ke leec. Shukran Jɔŋdït. Lɛc tɔŋ Deŋ Makuac, raan cï wun bɛ̈ɛ̈i, raan cï wun bɛ̈ɛ̈i, eeŋö ca ŋiɛ̈n anyin dhadu, raan cï wun bɛ̈ɛ̈i. Ya lɛc tɔŋ Peter Wäl Athiu, istikbal cï Wäl cï looi ye ke piɛth arëët kalis. Kën kek yen dï kam na raan dï tɔ̈ kɔc nïïm. Ku luäär jaman Wäl acï lueel, raŋ awɛc ku raan abëi ëkööl tï ku bï ku tɛ̈ɛ̈u thïn. Ku raŋ bën ku juëc, wɔ tɔ̈ raŋ nɔm. Ɛn ku thɔny, ke kɔc bï ke dhiak ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Go lueel ka wet, awet. Go lueel ka wet, ku ka cuic, ku ka bï yoor, na miäk tï raan adhuk pan akïm, raan abï dhuk pan akïm. Lɛ̈k dun marok, go dun marok lööny dhöl, le ku tɛ̈ pan akïm. Aya lɛc kalath. Taman thok acie kë jadid ë kë thɛɛr. Kë jadid aliu. Lakin ca muthulia, yen ka kë tueŋ. Bï Deŋ Makuac muthulia paani bï dɔm. Ku Ayɔt Anyiɛc cïn luɔi, ku tiŋ thiin Makuac cïn luɔi, ku acïn mɛnh Makuac de cï päär yen ke Deŋ. Ë ca thiëëc wäär yöŋ yen cïn mɛnh Makuac ye bɛ̈n mïth Makuac ye dhuɔ̈k, wɛ̈t ka thɔny. Wël ë wul yen alööny dhöl, wul ëndië. Ku laar man ke service dhöl ke ke tïk kedhia, acïn raan bï ke looi. Guɔ gam ke yiic. Yen acïn lëu ba lueel. Akër ben ë Deŋ ben bɛ̈n, ku cä guɔ yɔ̈ɔ̈k rɛ̈n akën dhuk fi jiëc, kën dhuk riŋ fi shumal Malakal, ku kën dhuk, ku ke lɔc Thadik, ku kën dhuk. Ɣɛn dhiɛc an tɔ̈ thïn, ka ba piŋ. Ai, ka ba dhiɛc ke piɛŋ. Ɛn bï rëër. Na ca dhuk, ka ya lɛc bï Deŋ bï bɛ̈n, ku bï jam bï jat bï thök ke Deŋ cï bɛ̈n ënë. Cie Nhialic pïïr. Ee yen wacë Mathiaŋ Bol Maluk acuk leec, jam piɛth. Wek kɔc dït kuɔ, cï guëër ëbɛ̈n, kɔc Nhialic cï bɛ̈n, ku jɔl a kuanda cï bɛ̈n ë lɔ̈ŋ yic, wek ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ yen kääc ɛn tënë, acie duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u bɛn jam thïn, aa lɛɛc yen ka kääc ɛn tënë. Alɛɛc tueŋ, ee Peter Wal yen ŋadë yen raan dït awalanda. Yɛn kënë acï Uncle Dot cï lueel, ba naŋ raan dït duɔ̈n, piɛth arëët. Ye kɔ̈ɔ̈c wek kɔ̈ɔ̈th, ë thaŋ kërac ku thaŋ këpiɛth. Ee kë tueŋ lɔ tën Wal dït kënë. Ee kɔ̈ɔ̈c kënë wɔ wäär, ku Makuany dï bï receive awɛ̈t cï bï bɛ̈ɛ̈i tënë. Kë rou, alɔ tën Jɔŋ Riɛm Akɔl, yen ma nɔŋ Akur Kuɔl. Akur ë moc baai tënë, paan kɔc Deŋ Anyaar, ku jɔl Akuc tënë. Lon ye looi cï man tɔ̈ tënë riɛth ke rou atï man. Yen riɛn nɔŋ riɛn të wɔ raan thïn wäär, ku jɔl a riɛn den ë bï yen kën kaman ke. Ee kë piɛth arëët. Pa na ye wɔɔk, ayuk cɔl Makur, yen wɔɔk, Akur Kuɔl. Alɛɛc ë diäk, alɔ tën paan Amer Makuac. Paan Amer. Weny Amer ë tɔ̈ këde wäär, ë tɔ̈ ë Pibor, ë rɔt bï dhiël ëkööl wäär, acï raan bï tɔ̈u ë tɔ̈ thïn, ku jɔl a kɔc ku yï kɔ̈k cï bɛ̈n. Alɛɛc de diäk alɔ tën kaman, especially paan Akuɔl Jɔk. Kuɔl ë bɛ̈n kënë wënde, ku paande ëbɛ̈n, ku paan ë Aman, Aman këde. Ënë yuk cɔl Aluɛɛl thaban, rin ka man kan ë juk ke piŋ, mama Aluɛɛl. Ai, aa kɔc kën wɔɔk arëët. Ee yen, ee këpiɛth në wɔɔk ë thiɛɛic, can acï kaman acï lueel nhiaar. Të pïïr raan yic, ë dhïn ë dhïth yïn, ku kööl bɛ rin thou, yen ke kööl yen yï door. Na acï Makuac cï bɛ̈n, ku ke kajuëc acï ke looi paan kɔc wäär, yen ke ke miir wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku yen ke cï wɔ bɛ̈n ëbɛ̈n, ku yen ke cï raan bɛ̈n ëbɛ̈n. So aa lɛɛc thïn raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Kɛn ë lueel rin, ke yen alɛɛc kɛn yïn. Nhialic abï ya tɔ̈ kɛn wɔɔk, Makuac dït acuk tɔ̈u ë yï thiɛɛic. Yïn de Makuac, ee yïn cï baai kur nɔm. Këdhie yen bal dhie ke lɛ̈k yïn, can Deŋ cï jam aröt kɔckuɔ, ë cï lueel ɛn cï bɛ̈n pɛ̈i ke diäk yiic. Aake cä yɔ̈ɔ̈k kɛn Mabiör Gäräŋ wäär, ku lueel yen ajuɛɛr yen loiku, wun dhɛn pan Australia, ayï wën America ye kuɔ̈t yic. Fa wɔɔk, wɔ bï nyuc piny, wɔ mïth Makuac, wɔ bɛ̈n acï kë mamada. Ku bɛ̈n wɔ ŋuan, ku bɛ̈n wɔ dhïc, ke yen wɔ bɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n pɛ̈i ke diäk yiic, wɔ bɛ̈n pin 12. Yen ka bï wɔ kër bï ka bï looi. Ee kë cï lɛ̈k ɛn wäär aköl wäär tɔ̈ wɔ baai dït acï cä yɔ̈ɔ̈k ya cï lɛ̈k ɛn ya. Fa yen abɛ̈n pin 12, ee run yic ka bï bɛ̈n. Nɔŋ de bï rɔt bɛ geer ka bï jäl bɛ lɛ̈k kɔc. Fa Deŋ ë thaŋ ben Deŋ bɛ̈n ke kënë. Alɛɛc, yen ke ba bï lueel, wek ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku wek kɔc dït ke kuɔi tɔ̈ tarbesa nɔm tën, wek ca ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Ë raan tɔ̈ tën ë jamë, suppose bï nyinda tök, ke wɛi närken ke Deŋ kën ë jam aa cɔl Acieŋ Gai, ke wën awëlën. Na cï jam ken ke nyinda, kë cuɛt apiɔ̈u yan lɔ ba bï jam. Ɛn tɔ̈ paan aköl ku ɣɔ̈k kɔ̈u. Ɛn ë tɔ̈ thïn kë loi rɔt aya nyiic. Agut cï wäär len bɛ̈n Makuanydït, ë lɔ bɛ̈n ke ɛn ke cɔl yen leer paan akëm, mec cï la den ë nyin. Ɛn ka cie bï laar akëm yiic. Bï akëm jäl a lɔ lueel ku lueel ayïn nyindu acïn rɛ̈ɛ̈r thou. Ɛn tïŋ acä bï lɔ yɔ̈ɔ̈k wäär adhuöör në rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lɛ̈k week tënë ɛn bï jam anaŋ history thiin ba lueel. Anɛŋ mony kuny kënë ŋäc piŋ de wek abï maan, ku na nɛŋ raan cie piŋ apiɛth, ka bï nhiaar. Anaŋ raan yï cɔl ŋuëët, ee ye raan ye jam ka bï röt looi baden, ku yen apel nɔm arëët. Na ɣɔn le cɔɔr, go kɔc ke cɔɔl ku lueel week, cä go piath ëmën, go lueel aɣeer, go lueel na la go riääk mia, ka lueel ayï ŋuëët aa cɔɔr ake cam ka lei. Aa kɔc ke ka ke yök keek ya. Aywa, can go guöu tɔ̈ cï man thɛɛrden tɔ̈u en guöu. Ee ke yen ke thɔn ya, ee bï nyiëi, acan cï lɛ̈r bï bɛ̈n ke guur. Në rin ke Bɛ̈nydït. Kë yan ë Githa ë lueel, tiŋ thiin Makuac ke ke tï. Ku wënde ke Deŋ Anyaar jɔt rɔt Adeŋ Ayöt. Ca tïŋ en ke kënë nyuööc baba. Kë yan ë lɔ ba cɔc jɔt rɔt, ee na ye mïth yï ka kɔc piŋ thok, kɛn bï Deŋ Athɔny abï ɛn piŋ thok, ku ka bï paanden abï cɔk piny apiɛth. Kë yan kaŋ ë ŋuɛ̈ɛ̈t lueel, ee na lɔ luɛɛl ë jöl ë guöu riääk mia, awul apaande lɔ wɛl wɛl. Ë ka lueel awou, yï Makuac aake ŋadï wäär, ke Makuac en ke muk paande, na nɛn kë yï Deŋ luöi en, ë ka cï bï nyiic. Ku na piɛth ë luɛɛl ë jö bï dhiɛc kë cieŋ paande, ku tɔ̈u mɛnhde thukulic, ku piɛth ke guc cï man raan wën lueel en, ë ka nyic. Ee ye Deŋ ë ke muk keek. So, ɛn jam ayïn Deŋ, ku nɛn kë yï looi paanduön kë dhiɛc kë loi, ago rin ku go keek tiit cï ma yen ke yan ë kaŋ lueel nhial. We wut, ee bï paan ë Makuac bï dhiɛc kë lɔ duk cï man wäär tɔ̈u Makuac thïn, acän acïn këdïït yï Makuac cuk bei, të cï të nyiic ku yen. Ee cï raan lueel nhial Makuac ee cï cɔɔr, ku acïn kë yï cɔɔr ye dɔc bei. Ku na tɔ̈ ë ka lim mɛnhë dɛ mänhë tɔ̈ Amerika ku tɔ̈ nɔ ku lueel ë bɛ̈i, alëu bï paande muk. Ku na cï jäl jäl cï manë, ë ka ya lueel ayïn Deŋ, dɔm paanduön. Dɔm paanduön ku cɔk paan ë Makuac cɔk lɔ duk cï man thɛɛrden wäär. Yen ke caŋde ya wek kɔc Ameer. Wek kɔc Ameer Athɔny, nya ë paanden aye muk ya. Ɛn jam ë kääc ke paan ë Makuac aköl ku wakɔ̈u. Wër thiin en ke cuet ɛn piɔ̈u yïn du gɛ̈ɛ̈r. Man kë kaar ba lueel ke kën, ɛn jam ku luɛl aweek, ë nyan ë cɔl Ameer ku naŋ riɛɛr, kë yïn yï paanduön yï tïŋ. Yen ke caŋde yïn Deŋdun rɔt waar paanduön. Ɛn Paandiäär, ɛn ë luɔu Athɔny rou. Wën ë tɔ̈ kaamda wën ë ŋadï ë nyin jäl ku luaar alɔ ë ram anyic Don Maluk, ke ka ë ŋadï, ke ka wäär yiëc kën dot. Aiwa, ku jäl a luɔuden. Kën ke tïŋ, we baai, an lɔ ba lueel ɛn ke, ɛn kɔ̈ɔ̈c paan aköl ku akɔ̈u. Kööl a Nuɛɛr, riɛk Nuɛɛr 91 riɛk en baai. Go musajidin jäl laat në kër yï Mawun ŋaŋ. Ler ke këdëpo kuɛn tɔ̈ kɛn ë dhabin cieŋ dubur tök ke këdëpo. Ajäl jäl thaban kɔc cï bɛ̈n ayï ke la thiic jäl thiic awär ke cï Nuɛɛr cï ŋö looi. Kɔc ke Juɔ̈r Koc alɛ̈k ke ada. Go jäl kueen. Na wën, ke lueel raan ke tiŋ kuur alïïr ka cï jɔr. Akuc lan en nyan kɛ̈i. Wɔ nɔm jäl acɔt arëët. Ɛn kën nïn bï lɔ anyin nɔn akɔ̈u. Ɛn ë muk kamera diɛ̈n an, thuur kɔc cït kërnhiɛ. Aɣɔn kë laar ku ɣaac cï tɔŋ muɔny door. Ɣaac cï dheet. Karton ke dhetem, ku yen ke piŋ wän mäth ku luɛl adï mïth ke nyan kɛ̈i. Kënë tiŋ dït ya ma ë pïïr. Lɔ bɛ̈i keek tïn, aake bï laar këdëpo. Akartha dït wäär loi rɔt aliu kɔ̈k ke Makuac thïn. Makuac ë bï lɔ, ku tiŋ dït ya ma ë bï lɔ, tiŋ dït ya ma jɔ lɔ ka lɔ nyin jäl Kenya kölɔn. Kë yan ë kënë lueel aya, aya lueel aya yïn jäthdiɛn ca looi ë kënë kɛn ë Paandiäär. Aca ke bï laar nhial. Ë man yan lɔ ba looi ya, ee yen en ke nyankïn da ye tök rïïr. Ku wɔ ye dhuɔ̈k, wɔ ŋuan. Kënë tïŋ. We baai, anaŋ raan de en ŋɛɛc nɔm wël nyankïn, ku bï rëër kën yen. Ɛn cï rëër ɣɔn paan nyankɛ̈i të wën. Ɛn cï rëër ɣɔn paan nyankɛ̈i, na ye yen, yen Makuac nhial ku jiël ka cï yen ya ke looi juiir, ë ka juiir keek apiɛth, ku yen ka cï Nhialic acï jɔr. Cï Nhialic acï jɔr, ke lɔ kënë ka piɛth ke. Kënë tïŋ, kë ya kɔɔr ba lueel, cäŋ baai wei ya lueel, amanë jö. Ŋɛk ë lɔ̈k la wɛɛl wɛɛl, alɔ këdï yen ë cie looi ëlë, ku këdï yen ë cie looi ëlë, ku tiŋ cïn moc thou. Na cie kë thiindun bɛ̈i kë dɔm, na kën bɛ̈i yïn cɔl Wäl Athiu, ku cɔl Mawun Yuööt, ku kɔc wïc kɔ̈k mony col abulic. Ku mïth aa lueŋ wei acin, ke ka bï bɛ jam kën raan cï deŋ. Ɛn jam ëlë, yïn Wäl Athiu, ku yïn mony col abulic. Damkë mothulia paanduön, ku lɛ̈kkë deŋ apiɛth man köölë, ë Makuac cï nyin jäl dɔm paanduön. Këdiën yen kaar ba lueel, ka wek ë tiŋ thiin Makuac, ka bï kaar ba thɔ̈n we. Ke we kɔc ke Deŋ Anyaar, ku yakë kɔc ke Anyaar Ayool. Ëkööl lɔn, Deŋ anɔŋ ka ye ke piŋ ɛn. Alhamdulillah, Thɔny Abulic atɔ̈. Thɔny Abulic ë lɔ ku yök ɛn pan cɔl Naruth, ku wɔ tɔ̈ wɔ na yen ë Kuɔl. Wɔ Thɔny Abulic cɔl, ku luɛl Thɔny Abulic, go lueel ë, wɔ lueel a raanduön ë cɔl Makuac acï rëër lëu bɛ̈i ke kɔ̈k kɔ̈k yiic. Kɔɔrkï Makuac tik. Ku laar ku jam ɣɔn wën nyankäi, ya kɔɔr wuur tik, wuur acï rëër bɛ̈i ke kɔ̈k kɔ̈k ya cï lëu. Ee ɣɔ̈k bï ɣɔɔc, ku ka cä luɛɛl acï thiaak. Aköl lɔn ɛn ber jam ɣɔn Deŋ Anyaar, wo yen Deŋ Ayök. Ca lɛ̈k en ku luɛɛl ayor wul en atɔ̈ baai, ku acï nɔm tik. Ku kɔc abï lɔ̈ɔ̈r miäk, ade yïn ë lar yïn kërɛɛc ɣɔn lɔ ɣer ku cɔk wul en gäk. Ɛn jam akɔɔr wul en tik. Ayor atɔ̈ kën tiŋ de manë, aka bï jäl ŋɛc jäl de wei cï ciën ke muk ke. Kë yan ë lueel ka ku lueel ɛn raan de tɔ̈ baai tën aköl ku ɣɔ̈k kɔ̈u. Kë yan ë lɔ ba lueel aya, ee ye nyankën töŋdiɛn tɔ̈ ka kɔɔr bɛ kɔ̈u naŋ kɔc. Ku agut cï ɛn ku ee kë luel cï man ŋɛɛc jiɛɛm ë piɔŋ riɛŋ ë Makɔl, ku luel wɔ kën wɔ thou kɔn tuöm ɣɔn ë ŋadï. Ke ɛn ë ya, ɛn cï, na dek ɛn cï rɛɛc ba thok tuöm ɣɔn ë kɔ̈k Anyaar, ku acie yen ye kë jɔ lueel ë kööl ë kënë. Acie yen ye kë lueel ë kööl në rin ke Bɛ̈nydït. Deŋ Anyaar, aye nɛ̈ɛ̈r, aye lɛ̈u ke piŋ wël ke nɛ̈ɛ̈rë. So, yïn cuk leec arëët uncle Pandiäär, ka piɛth ca ke lueel. Raan bï jäl bɛ̈n ë uncle Wäldït yen ka bï bɛ̈n. Ke Wäldït kën bɛ̈n, ke ɛn bï töŋdiɛ̈ ba lɛ̈k Deŋ Anyaar. Yïn Deŋ, yïn cï wël ke kɔckuɔn piŋ, ku kë yic thiɛɛr nɔŋ raan, ee raan tɔ̈ raan kɔ̈u. Kɔɔr ba Deŋ ba kuɛ̈ɛ̈n apiɛth. Kɔɔr ba Deŋ ba kuɛ̈ɛ̈n, Deŋ thiin Makuacë. Na ca yen kuɛ̈ɛ̈n, ka mïthkuɔ abï ke ba kuɛ̈ɛ̈n miäk, yen ke wɛ̈t ba lɛ̈k kën. Yen ke cɔ̈k abiëc piɔk, abiëc piɔk yen anɔŋ ka thii can ke ye leec, can Deŋ ë jam ke kɔc, ku diäär cie röör ke lɔ America arïïr jam yic kenë kɔc. Deŋ ë yup man aköl ku wɛ̈ɛ̈r ë yɛn yuɔ̈u arɛ̈ŋ, wɔ jam ɣɔn ë yen. So abiëc piɔk aca leec arëët aköldɛn ɣɔn cï wɔ nɔ̈k Kakuma kën wɔ nɔ̈k ku Thara. Kan wɔ ake keny abiëc ɣɔn Kakuma. Awɔ cï miɔɔr ke bï rueec bï wɔ nɔ̈k keny ŋɔ̈ŋ kök ku ɛn ku Mariar Ata yïn ku pan thɛɛr thɔn. Ku ë ŋadiɛ̈n ɣɔn wɔ dhïc go miɔɔr go wɔ rueec wɔdhia. So aköldɛn ɣɔn akën wɔ kuëë nɔ̈k because ë wɔ cuɔt, yen ke cïn Deŋ bɛ̈n ënɔn, në yïn kïn piɔ̈u looi ɣɔn ke kïn Deŋ, ë kïn dhiëth, ë kïn Makuac, ë kïn thiik. So kënë acan yïn leec arëët. Wɔ bï jäl thiɔ̈k ɣɔn buk thiik, raan bï bɛ̈n ë Wäldït yen ka bï bɛ̈n. Uncle Peter Wäl, yïn ka bï bɛ̈n, ku na cï bɛ̈n ke ka kɔ̈k ë kanitha. Pïïr, awek ca muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kööl ë kööl Makuany Jɔŋ Adiu. Kööl ë raan tɔ̈ kën wɔɔk, cï nyin liu cɔl Makuany Jɔŋ Deŋ Anyaar. Yeku cɔl thoŋ English ritual prayers. Raan tɔ̈ kën kɔc ku ë jäl. Man acï Makuac cï jäl wɔ yic, ke buk leec ke tueŋ. Ee namba tɔ̈ wɔ yic ku ë jäl ë liu. Yen ka. Wek mïth taban, kɔc cï bak, wɔ cï bak kɔc diër. Acuk ke dëër ke yï Makuac wɛ̈t ke röthii. Sene 75, acuɔ jäl röthii, piɛth baai. Acïn dɔc ye koc, aa kɔc cït Makuac ɣɔn. Röthii ɣɔn. Yï Makuac, yï Ya Läŋ Maguɛɛt, ma wäät ke ŋadï, Magɔt, ŋadï, Maŋäär Magɔt. Kakë röt thiëëk cï baai dɔm ɣɔn ë run ɣɔn. Aake Nyiɛca, aye Yuïr, Arir, aye Ket. Man ë Koc ë tiɛɛk ɣɔn kɔc cït kɔ̈k, acï cït Kony ë run. Röt thiëëk aake tɔ̈, kɔc jam aake tɔ̈, bäny ke mac baai aake tɔ̈. Woŋ ë tɔ̈, ke riɛɛr nɔŋ wɔk, wɔk Koc. Man wɔ kɔc ɣɔn cï tääu thukul yiic, ku wɔ mïth ŋuan märkuɔn nïïm, cï man ɛn paan Awuur, Agut Majak, paan Aluɛɛl. Ë cïn të ɣɔ̈r në wɔk baai, ku de ke nɔŋ të ɣɔ̈r aliu. Raan ë wɛ̈t ke awɔ̈k kuɔ del, wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke Awuur ku Aluɛɛl, ake këriëëc looi ëbën. Ɣɔn na thiu acïn të nakith, nɔŋ märkuɔ. Alɔk bɛ̈n thukul yic, ɣɔn jɔk lueek ke märkuɔ akääc, aye bɛ̈n, aye pɛ̈m ayï ke wei, aye märkuɔ ayï ke kony. Akën jäl wɔ nïïm, thaa ɣɔn ë wɔ ya mïth. Man ë Kony ɣɔn, acïn de cɔl Koc ɣɔn, akɔc cï rim akuac. Koc akök, Koc cï kök abac. Man wɔ röt thöŋ wɔk, wɔ kɔc cï ba diëër run, wɔ ka bï ba kaar bï kɔn kɔr jɔ nyin thok. Ë dɔm thiin adhälku man, adhälku ku ajɔku ba daai do, wɔ ber kɔ̈k kɔ̈k ba tïŋ cï man Matias a kɔ̈k kɔ̈k ya. Wɔ ber ba röt ba ŋë kɔ̈k kɔ̈k atɔ̈, kɔ̈k kɔ̈k adhiac ke bɔ̈. Lakin mïth ke run acuk dhɔ̈l. Kɔc thɛɛr ɣɔn, wɛ̈t amathia dït wɔɔk, wɛ̈t ka wël kuɔ dït, wël kuɔ ke dït, ake kɔc, ake adhëŋ, ake meriir, ake kɔc nɔm piɔ̈ɔ̈th. Yen ë ka. Makuac, jäl Makuac lë bï a khasara. Bï a khasara në wɔɔk, wɔ ye kuɔi. Bï a khasara në wɔɔk, bï bɛ̈n wɔɔk kɔc Anyaar abë lɔ, kɔc Deŋ Anyaar abë lɔ pande. Në mïthken cï ke dhiëth. Ee raan nu cïn pïïr ɣɔn cï la cïk ɣɔn, kën run ɣɔn yï ŋadï, yï Kuɔl Nyɔk kënë. Dum kën kek siasin Junub Thudan, cïn la thukul yic. Ama Kuac ë jam, anɔŋ liep, ka rir thok, ku arir nyin ya, rir nyin, cï lëu bï riɔ̈c raan. Kë cï lueel, bï lueel, ke lueel. Yen ka. Man aduɔ̈t tiëŋ mïth Makuac gup man, Makuac. Anɔŋ mïthken jam, nyai kek. Raan wɛ̈ɛ̈r lueel abï jiëët yic. Nyan cï rɔt mer raan tɔ̈ jam ya man, acï Makuac cï cal. Ke caŋ Deŋ ë tïë. Yen ka. Fa kë tueŋ ë khasara fɛlɛn. Ka cu ë bɛ̈i, cu ë dhuɔ̈k kuɔɔc, cï man cï wɔ thiɔ̈k ënë. Ke lɔnda wɔ kɔc piɛth cu looi. Wɔ cï lɔnda cu looi. Ai. Wek cï lueel thoŋde, an ler bei. An ler bei ba la thiɔ̈k kuɔɔc. Dɛ ban Makuac leec ya, cï man cïn thou, ë tiŋ thiinden, ana run can ke la bɛ̈i ɣɔn, ka kuma. Akuɔi ë mɛnh thok ɣɔn, mɛnh thok ë muɔɔr mïth ke rou kuɔi. Run can bï la bɛ̈i, ke Deŋ ë cït ke muk ɣɔn. Yen ë ka. Aca wɔ piŋ wär Deŋ atɔ̈, thaa cak yök wär gɛi në mïth kɔ̈k tɔ̈ ke dhetem, ke dhïc, ku jɔ Deŋ dhetem. Nyïïr ke diäk, dhak ke diäk nɔŋ ë Deŋ. Ë döŋ can piɔ̈u miɛt ya. Can piɔ̈u miɛt, ku mïth ka jɔ Deŋ tïŋ man ke ciɛth, ke Makuac nɔm ken. Mïth kɔ̈k akën ke tïŋ. Atɔ̈ Nairobi. An mutakit, cam akën ke tïŋ, wël ŋadï Makuac abï tɔ̈ thïn. Abï wël Makuac bï tɔ̈ mïth ke yiic. Man ke piath ë ken. Ke piath ë bï raan thou, ku bï rɔt waan. Acïn yï ba dhiëëu kɔcku, ku aca mïth ku tïŋ ɛn cï rɔt bɛ dhiëëu ya, aca thou man köölë, ke cïn këdun lueel, ee shukran ke luɔi Nhialic, raan mïth ku adöŋ, ka döŋ nɔm. Fa yïn Aluɛl man Deŋ ku yïn Deŋ, wudun ë thiekic. An mutakit ë mɛɛth de wok atɔ̈ guɔ̈p, lakin dïïrdu ayuk tɔm ŋɔ̈ɔ̈th ë cïn Makuac. Ayuk ŋɔ̈ɔ̈th, aya yom ke tɔ̈ guɔ̈p, ke ŋö ë piɔ̈nde ë liu nɔŋ yïn. Ma yom acath kën piɔ̈u ya, ago mïth kɔ̈k kën ke tïŋ. Acam nhiaar wɛ̈ɛ̈r cï Makuac naŋ mïth kɔ̈k. Ai. Man acam, cam yï rap nyiny, yï ŋäär ku tɔm piny, ku tɛ̈ɛ̈uke ŋadï yic, nyiny yic, nyiny aye miɛɛr. Mïth ka thɔny ku mïth ku yïn Aluɛl, mat kek man. Ë dɛ mit ë cɔl abu yök kuɔc ënë. Ai. Ya, tɔ̈ ya cuk ke tïŋ, ku mïth ka buk ke ba tïŋ ya. Yen ka. Akɔ̈u miɛr wɔ thok, wɔ bï nyin miɛr tïŋ wɔ mïth ka thɔny, wɔ bï nyin miɛr tïŋ wɔ mïth ku yïn ŋät yïn Aluɛl. Yen ka. Ë ya run pei, ya ciëk, run galam. So, acïn dɔ̈ bï ba looi bï deŋ ku kën, yïn deŋ. Ai, acïn cï bɛ̈r ba la yuïr, pan wär wuur en yuïr. Acïn kë ba la ker wuti, ë galam. Ë wunda ëkööl ë aciëk, ë ciëk ke wut, ë raan riɛt piny, raan riɛt piny. Ai. Ba riɛt piny, ka ke röth thii cï bï jɔr, aca tïŋ wär Kenya thukul yic, ka thii röth thii jɔr. Ba nigger, ba lom drugs, cï bï a tiɛm thukul yic. Acak tïŋ nɔm mïth Kenya, ku nɔm mïth kɔ̈k Jiëŋ acak tïŋ wär, kën acuk kɔr, yïn ca raan tït ai. Yen ka, Aluɛl mïthku ka muk keek, abï Makuëc kɔ̈k abï ke bɛ̈i. Nyïïrkï ke diäk, ku dhuakkun ke diäk ajuëc. Ku matkï röt ke mïth ka Athɔny, ke ŋuc pan wɔ kuany jɔŋ cï ba jɔt Kuɔc wala Sudan. Acïn jɔt en, Southern Sudan. Yen ka. Fa, ë piath wɔ mit piɔ̈ɔ̈th Makuac bï thiɔ̈u baai, cï man cïn ë lueel, londa cuk luɔi. Yen ka. Ke cï jäl döŋ, ë tiŋ thiinden kën mïthke, ke jäl döŋ. Piny ëbɛ̈n agum. Piny ëbɛ̈n agum, raan ëbɛ̈n agum. Ka ya tɔ̈ fi dhuruf. Raan thiac ke lëi deŋ ai, education ë mïthke ɣöt tɔ̈ tueŋ. Cïn dä bï deŋ dhiac ke loi education. Deŋ ke rɔt döm masulia wɛ̈t kɔ̈k tɔ̈ ke reu wɛ̈t ke man. Ba deŋ ke wundït ke cï kë rɛc lɔ yeth bɛ̈n. Ë masulia, yïn deŋ, ba mïthke ŋadï wuur kënë, ba ke tïŋ ke lɔ nhial. Ayɔr ë thɔ̈n yïn ya, ayɔr ë niɔp ya, ku mïth ka kɔr. Ë niɔp ya. Ë niɔp nɔŋ ŋadï paanduɔ̈n, paan jɔk. Ala yɔr le niɔp, ku en ke raan pïïr, ka bï niɔp nɔŋ wek. Ayɔr aba tïŋ, aba them, ba jɔt kɔ̈u. Mïthken ka bï dïr, mïth aye dïr, aye dïr yiëŋ. Aye köölë, ka ya kɔc. Ka bɔ̈ mïthku bï kek Australia, ka bɔ̈ mïthku wɛ̈landen, abï ke bï a yop Africa yen. Fa kɔckuɔ, kɔc cï bɛ̈n, we cak leec. Ë lɔnduɔn ca looi ya, bɛ̈nduɔn, acï Makuac ca dhiëëu, alë ba nhiaar. Raan kën bɛ̈n dëwë, ë raan kuc Makuac, kɔc ke run, kɔc juëc akuc kɔc. Ana cï raan thou, luel khalas, hagura, lakin acie yen. Kɔc ayï ke ŋadï, kɔc ayï ke nɔm, kɔc ayï ke nɔm, abï kɔc la tiɛŋ piny, abï raŋ de raan abï looi. Ke ke piɛth bï a luɔi kɔc dïr, ku yen ke ke piɛth bï a luɔi raan cï thou ëbɛ̈n. Ke ya nɔm, ku bï ke ruai, abï raan thou. Acïn kë dït buk lueel, an mit piɔ̈u ya, wɛ̈t cï we bɛ̈n raŋ nɔm, bɛ̈n cï we bɛ̈n apiɛth. Amit piɔ̈u ya Juba wɛ̈ɛ̈r, kɔc juëc akony, Akuur kony arëët kën monyde Jɔŋ Riak. Maulana Makuei wa kony arëët, ku ja wäthii wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n kën wɔk. Wa cu them buk Makuac buk bɛ̈i, kɔc cu bɛ̈i fɛlɛn, acïn dɛ cï döŋ wei. Ëtɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Shukran. Ee yen, we ca kek muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kan ke Jacob wala dhiëëk rin ca kek aa rin cï käkä. Kë cuk looi ëköölë kë tɔ̈, aye raan nɔŋ mïthke, aye lɛ̈k mïthke, ku ka ye looi, ku ka cie liu tɔŋ Bible, atɔ̈ Bible yic, tɔ̈ Bible yic, ka buk kueen ëmënë. Ku kë ye looi yadä, cie meth cïn ë looi, abuk ye yadä. Në buŋ de biäk thɛɛr yic, ku ke gɔ̈ɔ̈r tɛ̈ɛ̈n ë yenɔm nhial tënë, ka ke thon de raan ye cɔl Jacob, kenë wënden Jothep. Cök dïtdenë, tɛ̈ɛ̈n yïn raan bï kueen ke cök 47, cök dït. Ke biäk thɛɛr, thon de Jacob. Ee Genesis, ai. Thon de Jacob. Le wënden Jothep. Yen acï lueel cï kë cï Makuanydït, kë cït kë cï lɛ̈k Deŋ. Chapter, cök dïtden ë 47, ku cök thiinë ë 24. Acï lueel ëlä, ku cä köl ke Ku cä kööl ë bï Yithriɛl thou cï thiɔ̈k, go wënden Jothep cɔɔl ku yöök, yen aa cä piɔ̈u, ye kääc piɔ̈u wëndiɛ̈n Jothep, ku yöök, yen aa cä piɔ̈u la yum në ɣaguɔ̈p, ë yïn tääu yïcin na ɣam, yïn la, ku luɔ̈i ɣɛn në kacdun de piɔ̈u në lajik. Duɔ̈n ɣathiäk piny de Ejip, yïn la, ɣɛn bï tɔ̈ ɣɔn kuatkuɔ, yïn bï ɣa jat bei yiic piny de Ejip, ba ɣa la tääu, ba ɣa la thiɔ̈k tëdɛn de thiäk, ku yöök Yakoba. Go yɔ̈ɔ̈k, ye ka bä luɔ̈i yïn, cï luɛl cïn e lueel. Go yɔ̈ɔ̈k, ye kuëŋ mël, ku mël kuëŋ. Go Yithriɛl rɔt cuat piny na genic, tiɛɛc Nhialic pïïr. Ye raan ë cɔl Yithriɛl man ee kën looi kerou, ee kë cï wun lueel, acï gam, go wun piɔ̈u duɔ̈ɔ̈da. Go lueel, mɛnhden abä luɔ̈i ɛn da kë yïn kuëŋ, kuëŋ mël ku ka bä luɔ̈i yï. Go looi. Yen ke kë yï Makuac lueel kënë, ku ke kë yï raan ëbɛ̈n aye lueel ë jäl de yic, aye lueel ë thaarden de jäl. Man, Deŋ man yen ë cï kë cï Makuac wun cï lueel ɛn, ɛn cï tɔ̈u ënë, ama laar paanda. Abä thiɛɛi abï yök, abä thiɛɛi abï dhil yök. Anɔŋ kɔc kë ye cɔl athiɛɛi ye yök luɔi, ku ka ye yök nyiny ye looi. Deŋ, lë bä leec, kë cïn kë cï wun lueel cï looi, abën Nhialic tɔ̈ kenë yen. Aye kɔc ke run ayïk lueel ë, yen ke raan lë bä jäl gam kënë ya ke nɔm pääc, ee yen ë Deŋ Makuac. Aye kɔc tai cä nɔm lueel, ayök yïn ku lueel, ŋa jɔ, dun kënë, dun lɔ wulä, ka lueel, ai, lɔ tën, ee wɔ cï nïïm pääc. Raan ye nɔm jäl pääc kënë yen ke raan luɔi yen ke nɔm pääc. Ku ka cie cath aba yen ye ya nɔm, yen ye ya nɔm pääc. Man yen ke ye buŋ Nhialic, yen ke ye lueel kënë. Ku na cä ye looi, ke yïn ya thiɛɛi yï yök. Ku na cï ye looi kë cï wuur cï lɛ̈k yïn, yïn wä cä thiɛɛi. Man ye wɔɔk, raan cɔl Deŋ acuk leec, ku week we liip keek aya. Yak ka ye kɔc ŋuɛ̈n ë week, acie kuc naan lɛ̈k kë ye thou bï ya looi, anɔŋ kɔ̈k yen ke kɔc jɔ̈ɔ̈ny ya duɔ̈kkë kënë looi. Aye dhil piŋ yen ke yöt athiɛɛi kënë. Wɔɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen ke buk laar. Deŋ aca leec abë lonë, lon cï luɔ̈i wunë, abï Nhialic abën kakë, abï kek ya wëu yetök, ke cie yen ye ke ta, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen läŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialicda thiɛɛi wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho. Ee thaar de jäl kööl cït kënë, ku rinku acuk kek cuɛt wei. Yen yïn cuk leec Bɛ̈nyda thiɛɛi tiɔ̈ude, awundu akɛnku në cin, ba tääu tëde kɔc ye tiipkun ë käpiɛth looi në piny nɔm. Yen yïn cuk leec Nhialicda thiɛɛi, kɔc cï guëër ëbɛ̈n, na thiɛɛidu yök keek. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n, në wɛ̈ɛ̈r cï lueel në ya thiɛɛi ëkööldä. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n, yïn ke kɔc ba dhuu, ba ke ŋään ɣänken. Yïn cuk leec Bɛ̈nydïtda thiɛɛi, kuat ka ka cï dhiëëth aa piɔ̈ɔ̈th jiɛth ëkööl cït kënë, yïn ke kɔc duut piɔ̈ɔ̈th në jɔŋdïtdu, ku yïn ke kɔc cɔɔl lëu duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, bï raan wɛ̈ɛ̈r piŋ. Yen tɔ̈u wën aa wuutku, mïth ke Makuany, yïn Bɛ̈nydït, ba ke duut piɔ̈ɔ̈th, ba kek cɔl pial, ba gut kɔ̈k ë Deŋ Ayöt. Ku agut tëde paan Kuɔcë, ku piny nɔm man ee ye Makuac wël ke lueel thïn, ku ye pol thïn, ku ye yuïrken keek, ku ye diɛtken ye keek tääu, ke yïn ke dun wɔ piɔ̈ɔ̈th, päl de wɛ̈ɛ̈r, ka dhiëëu, ee tɔ̈ në yï cin Bɛ̈nydït, të cïn kë cï thiëc yïn, të cïn wɔk yɛn athiɛɛi. Yen yïn tɔ̈u wën awundu Deŋ ë tï, bï ya kë këpiɛth yen ye looi. Wun dït dhiac këden. Nuɔm de Koc, man ee yï Makuac yen tɔ̈ thïn, bï dhiɛc tëde ku piny nɔm. Yen yïn Nhialic na thiɛɛi. Thiëi ka juɛɛr ka ye keek looi, ka cït pïu kööl cït kënë. Akɛn wɔ, athii wɔ ke yïn na thiɛɛi ye tɔ̈ thïn. Ba kɔc röt gam cït diäär, ba ke ya yiɛ̈n athiɛɛi de luɔi, ku yï kek cɔk pial, ke man ë ke piɔ̈ɔ̈th duut, në këpiɛth ke yï ke looi, në kërac ke yï ke looi. Yen yï kek cɔl apial Bɛ̈nydït, bï yïn ya luɔ̈i në aköölken, ku lon cä wɛ̈ɛ̈r keek yic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic cɔk athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin.